Ar ôl wythnos o seibiant, mae rygbi nos Iau nôl yma ar gair Bragdy, yr union man lle cipiodd Pen-y-bont buddugoliaeth gyntaf ei hymgyrch wythnos diwetha. Bydde ennill eto heno yn sicr o danio'i tymor, ond bydd hi ddim yn hawdd. Mae 30 milltir yn gwahanu'r ddau dîm, ond mae hanes yn eu cysylltu nhw. Nid yw'r tymor wedi bod yn un llewyrchus i'r ddau dîm hyd yma. Pontypridd yng nghanol y tabl a Pen-y-bont ar waelod y gynghrair. Gweitha buddugoliaeth yn erbyn Rugby Gogledd Cymru dros y penwythnos. Fydde buddugoliaeth heno yn hwb mawr i'r ddau dîm. Pen-y-bont yn erbyn Pontypridd yn gêm fyw ni heno o gair Bragdy ym Pen-y-bont y gic gyntaf am hanner awr wedi saith. Mae'r dyn drws nesaf fi yn ddyn prysur iawn adeg yma'r flwyddyn. Hyfforddwr menywod Cymru Iwan Cunningham. Ni'n falch cael ti. Ti'n falch fod yma heno? Ydw, diolch yn fawr iawn. Mae'n brysur oherwydd ti newydd enwi dy garfan o drothwy cystadleuaeth y menywod wrth gwrs. Fe chwaraeoch chi o gêm gyfeillgar i Sadwrn diwetha, pa mor werthfawr oedd gweld gymaint o fenywod yn cael cyfle i creu argraff ar y cae? Ie, oedd e'n wych i ni, chybod, wrth ni paratoi at y chwe glad. O'n i defnyddio bod i 32-33 chwaraewr. Oedd e'n wych, erbyn tîm da, a mae fe'n rhoi paratoi da i ni erbyn y chwe glad. A nath yr helpu di dwi'n siŵr o ddewis y garfan. 6 chwaraewr yn rhan o'r garfan heb gap, be gallwn ni ddisgwyl oddi wrthyn nhw? Ie, yn gyntaf ni moyn tyfu dyfnder yn y garfan yn wedig mynd at y cwpan Rygbi Byd, ond ni'n edrych mlaen i roi cwbl o cyfleoedd i'r merched hyn hefyd, roi dwylo lan a dongos ni edonia nhw wrth ni edrych mlaen at y cwpan Rygbi Byd. A mae cysylltiadau agos gyda ti gyda'r gynghrair yma, Pen-y-bont, Llanymddyfri Cwins, Pontypridd yr ymwelwyr heddi. Mae'r stafell newid na llawn emosiwn. Maen nhw wedi cael tymor gweddol cymysglyd i ennill 2, colli 2. Be ti'n disgwyl oedd wrthyn nhw heno, Iwan? Wel, dyna'r pwynt gyntaf fi credu. Ni'n edrych ar emosiwn oedd Pontypridd, tîm caled iawn sy'n hoffi'r ardal gorfforol y gêm. Fi'n siŵr bod nhw moyn dechrau tanio'n dda iawn gyda'r blaenwyr yn gynta, ond bod nhw moyn cael fuddugoliaeth heno. Mae safonau Pontypridd mwy uchel na beth nhw ar hyn o bryd. A be neidio'r gynghrair mae'n gyffredinol? Ti wedi treulio lot o amser yn gwylio'r boes yn dy rôl fel hyfforddwr dan ugain Cymru wrth gwrs. Odi, mae fe'n safle gwych i'r chwaraewyr ifanc, y chwaraewyr sy'n yr academies ranbarthol, mae'n chi chwarae yn y gynghrair yn wythnosol. Dyna beth sy'n bwysig, ond hefyd a hen pennau fel Matthew Jones, Chris Digamidis, yn dysgu o'r chwaraewyr profiadol hyn ac yn helpu Rugby Cymru. Ti'n sôn am Matthew Jones, wel ni wedi cael cyfle i glistfeinio ar Matthew Jones, chwaraewr mewn y fain cyfforddwr fyd wrth iddo fe fynd trwy y paratoadau. Boys, challenges bout back in next this week up now, okay? From Saturday, it was a very good performance. A lot of boys kept their place, rightly so, okay? Challenge is now to keep that jersey again, okay? Lots of good stuff. Simple messages, early calls, shorty. No wrong calls. Make it early, be loud, okay? Boss that area. Play in the right areas. Kerry Morris at 12, okay? Centre, not a particularly good kicker of the ball. Let's put him under pressure. Let's apply that pressure. Stay down there, retain the ball, and come away with points, okay? Simple messages, loud and clear. And boys, confidence. Let's go and enjoy this now, okay? Express yourself. Ie, mae'n greu cael y cyfle i siarad gyda Matthew nawr, dyn sy'n hen gyfarwydd o bod o flaen microphone. Matthew, you're more than used to being in front of a microphone, commentator last week, player, coach this week. Firstly, how much are you enjoying that mentoring role? Yeah, it's nice, it's great. We've got a good bunch of lads here. We're developing every game, performances are getting better. And it's nice to see some of the stuff that we're trying to put into place as coaches come through over the last couple of weeks. So, like I say, we've got a good group of boys and hopefully we can continue to develop them both on and off the field. And we've got a good couple of performances and managed to get a point away at Carmarthen Quins 2 weeks ago and a victory last week against... who did we play last week? I forget. Rugby Gogledd Cymru, I remind you. That's right, yes, that's right. Hi Matt, Iwan here. Coming off the back of the win last week, what are the main things you pick up from that win you've got to get right tonight? Look, it was nice. Rugby simple, we won the collision dominance and the speed of ball was really good from an attack point of view. And I think the challenge is now
can we continue to do that? I mean, yes, the result is important, but the performances need to keep going the way they are in the right same direction. So the messages are similar from last week to this week, playing in the right areas, trying to keep possession and scoring some points when we are in those right areas. And what have you spoken about with regards to Pontypridd in particular, their threats and how you counter them? Look, Pontypridd are a quality team, aren't they? Historically, they're one of the stronger teams, and the one thing you know when you speak about Pontypridd, what a Pontypridd, well, they're a horrible team to play against. You just know whatever, win, lose or draw, you're in a game, no matter who they're playing against. So we know we've got to go to some dark places tonight and be prepared to battle and match them in every aspect. And then when those opportunities come along in the right areas, we've got to try and convert them into points. You're itching to kick that ball. I'll let you get to it. Thank you, Matthew. Thanks, Speak to you later. Thank Dyna you. ni te, right, mae'n rhaid I ni cael cydbolwg ar sut mae'r tabl yn edrych nawr. Casnewydd, yr unig dîm sy'n ddigiro, wedi chwarae saith, ennill saith, maen nhw'n hedfan yn y gyngrair eleni, ond mae Caerdydd, Merthyr a Rygbi Gogledd Cymru yn ddigon agos tu ôl. Pen-y-bont ar waelod y tabl, ond pwynt yn unig tu ôl Abertawe, felly os byddan nhw'n ennill heno, byddan nhw'n neidio uwchben y crysau gwynion. Right, mae yna sylwedde Saesneg ar gael heno. There is English language commentary available tonight with Phil Steele. He's joined by former Wales and Ospreys fly half James Hook. Thanks, Lauren. Yeah, we'll be on S4C Click, the S4C YouTube channel, and of course the WRU website. With me on commentary tonight, James Hook, former Wales and Lions three-quarter, former Neath three-quarter as well when he played in the Premiership. Difficult one to predict this one. Bridgend, although they're bottom, they're coming on the back of their first win of the season. Ponty have been up and down. Yeah, that'll give Bridgend a fair bit of confidence off the back of that win. Pontypridd are always going to be strong, Phil, let's make no bones about it. But yeah, the last 4 or 5 fixtures between these two teams have been separated by 3 or less points. So if that's anything to go by, we should be in for a thriller tonight. And conditions just about perfect. Yeah, the conditions are great, Phil, and we'll have a bit of rain about 4 o'clock this afternoon, but that seems to have cleared up and conditions looking fantastic. There is one tinge of sadness, though, Lauren, tonight. Simon Green, a wonderful volunteer and supporter of Bridgend Rugby Club and a wonderful advocate for disability rights as well, passed away sadly this week. And they're remembering him tonight by putting his picture there on the programme. A force of nature here at Bridgend, great chap. So condolences to Simon's family, but he's remembered on the front of the programme. Ie, mae cydymdeimlad nios yma'r S4C gyda teulu a ffrindiau Simon Green. Right, eisoes wedi clywed gan y tîm cartre, mae'n bryd I ni nawr glywed gan yr ymwelwyr. Mae Wen Gwynedd wedi bod yn siarad gyda aelod o garfan Pontypridd, Llewar Chafmyrddin. Ie, di'r ochr y cae mae'r gae fracdi efo'r chwaraewyr yn cresu fyny tu ôl I mi. Llewar Chafmyrddin yn clywed fi yn ei glus, do. Sut wyt ti, Llew? Trafoda fi trwy'r tymor I Pontypridd hyd yn mynd. Canoliadau cymysg wedi bod oll, felly sut tymor mae wedi bod? Ie, eitha cymysg rili o ran. Dwi'n meddwl, da ni'n dechrau ffindio'n traed o'r diwedd. Ni'n dechrau jelio yn bach fwy o chwarae steil da ni eisiau chwarae. Ond da ni weld yn tueddu, eitha anghysod, da ni ennill colli. So, mae'n dechrau dod at ei gilydd ag adeiladu rili. Mae'n sgwad allan newydd adeiladu at flwyddyn nesaf. Da ni rili, wan, so... Ie, Ceri, tu fewn yr ymaswr heddiw. Mae gwr ti'n abod o dda iawn o ysgol Glantaf. Canolwr di fo'r rheol, sut un ydi o I chwarae maswr? Mae'n ddigon o geg yno I chwarae deg, yn dweud. Gesio mewn siaff go lewn yr ha, ond dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yn ystod tymor rwan. Mae wedi ffeidio'r Jaffa Cakes yn y staff room, Pen-y-bont di'r tîm y gwrthwynebwyr heddiw yma, felly beth chi'n rhaid I gyda nhw? Ond jyst dweud, da ni'n mynd I chwarae gêm tempo eitha uchel. Mae'n amddiffyn I ddod I da yn ystod tymor, wthnosau dwytha yma. Jyst cadw mlaen efo yna rili o ran mae'r system amddiffyn I fod eitha taclus, so efo gen I gyda chwaraewyr I fynd at nhw wedyn, jyst gêm o gorau, da ni wastad eisiau chwarae eto adeiladu steil chwarae ni am y blynyddoedd ddod hefo lot o hogiau ifanc. Wel, Llew, diolch o galon am y sgwrs a pob lwc am y gêm. Sôn am tempo cyflym fyna, un dyn sy'n rhan allweddol o'r gêm na, Dale Stuckey, beth wedi wneud o'i tymor mor belled? Wel, dyna ni'n hollol chwarae tempo na cyflymder ar y bel, mae'n fe'n sgori ceisiau I Pontypridd. Chi'n gweld y siample yn hyn, chi'n gweld Pontypridd, dyna fe'n dod lan, dyna'i cyflymder yn algipio'r bel na, a mae fe'n beryglus iawn. Fi'n siŵr bydd Pontypridd yn moyn roi'r
pel I fe mor gyson a phosib heno. Ac eto, chi'n gweld I sgiliau fe, targediad y pist. A dyma fe eto yn rhoi'r cic na trwyddo, a dyma I cyflymder. Dyna I cryfderau fe. Yn gweld ble mae'r gwagle, ac yn cwrso'r belyn, nerth I drad, ac yn rhoi'r cyfleoedd na I Pontypridd. A dyna beth nhw'n edrych am heno, gyda'r tywydd yn dda hefyd. Ie, Llywach yn dweud bod maen nhw wedi ennill 2 gêm yn olynol, felly mae digon amser ar ôl yn eu tymor nhw, yn dos? Oes, a magu hyder, dyna'r peth mwyaf pwysig. Chi'n clywed wrth y siarad yma, maen nhw'n credu lot yn I amddiffyn nhw wrth clywed yma chywarch. Ond eisiau ymosod I codi safonau falle. Sôn am dynion sy'n gallu sgorio ceisiau, Ed Howley, a bydde pawb yn cofio'r cais yma yn erbyn Abertawe, hyd yn oed Peter Crouch yn trydar am y peth yn gweud I can get on board with rugby. Ti'n cofio hwn, Iwan? Ydw, wel, oedd bob man ar y pryd, gwybod, ond mae pob cais yn cyfri ar diwedd y dydd, ac dyna'r peth mwyaf pwysig hwnna, mae wedi cwrso'r bel yn dda iawn, ac dim rhoi lan, gwybod, mae'r bel yn bwnsio lan yn uchel, a dyna fe'n defnyddio I pen a sgwri cais gwych yn y diwedd. A beth am Hemi Barnes, clo Pen-y-bont, rhywun dwi'n gwybod ti eisiau sôn am yn benodol? Ie, fi'n cofio fe'n dod trwyddo, dath trwyddo rygbi Caerdydd, gwybod, yr rambarth ar y pryd, yn cario'r bel yn bwerus iawn. Gath anafach, oedd wedi ildro I datblygiadau, ond bachan sy'n bwerus. Fi'n edrych mlaen I weld sy'n mynd heno. Mae dal yn ifanc hefyd. A Martin gweud bydde wedi hoffi gweld mwy o chwaraewyr ifanc y gwylch yn cael ei ryddhau, ond mae'n balans yn diwedd rhywun fel Toby Booth. Odi, mae'n balans enfawr, chymod, a hefyd, fi'n siŵr bydden nhw'n siarad fel tîm y fforddi yn gweud a targedu rai gemau sydd eisiau'r chwaraewyr I chwarae, a hefyd rai gemau sydd ddim eisiau nhw chwarae, ond fel yr safon hyn, mae'n bwysig bod y chwaraewyr yn warau'n gyson iawn. A I feddwl mae 4 allan o'r 5 gêm diwetha rhwng y ddau dîm maen nhw wedi cael eu gwahanu rhwng driffwynt neu llai, fel ti'n disgwyl I ddim mynd heno? Wel, fi credu eithi, yr un peth I fod onest, 2 dîm sydd yn ffindo'i ffordd falle, ddim wedi cael chwyddiant o'n nhw'n gobeithio, ond mi'n siŵr oedd y dechreuad yn bwysig heno i'r tîm I cael y fuddugoliaeth. A os mae Llywach y Myrddin yn sôn am gêm cyflym Pontypridd, beth yw stael Pen-y-bont? Chi'n edrych nôl I wythnos diwetha, ddi ceisio nhw wedi dod o'r sgarmes o'r sgrym, felly pa mor bwysig mae'r platfform iddyn nhw? Wel, yn enfawr, chymod, a dyna beth byd nhw'n codi hyder o wythnos diwetha, byd nhw'n siŵr byd nhw'n targedio na heno, ond hefyd y Matthew fel y fforddwr, yr olwyr, bydde fe moyn gweld digon o pel hefyd, a chedi'r bel, yn wedig ar tywydd yn sych heno. Mae'n orgoel I fod yn gêm wych iawn. A beth am y brwydr rhwng y ddau maswr, Paul Short, Kerry Morris, rhywun o'n i'n gwybod ti eisiau sôn am, enillodd cais y mis Chwefror, mae'n gallu reoli'r gêm, ond hefyd yn gallu sgolio'r ceisiau. Odi, ond nôl i'r beth o'n i'n siarad am jyst awr, oeddech chi cael y saflaen yn y reng blaen, neu yn y blaenwyr, a fi siŵr byddai'n taranu wedyn mewn I gêm heno. A yn gloi, faint o funudau mae Matthew Jones yn mynd I chwarae? Os geif ei gyfle, 5 munud o'ch chi. Right, dyna ni, mae'n bryd I ti rhythro lan at y pwynt sylwebu. A reminder, there's English language commentary on the red button, on YouTube with James Hook and Phil Steele, on Owain Gwynedd yn sylwebydd yn y Gymraeg. Ie, noswaith dda, chreis at ni gair bragdy. Mae 2 blynedd yn ôl i'r ddau dîm yma gyfarfod ddwytha. Ponty yn ennill o drwch blewyn ar heol Sardis. Cais yn mynd o lan I chipio hi. Da ni'n gobeithio gan I gêm yr un mor goffroes hen yma. Ac sydd Pen-y-bont yn dilyn fyny ar y canlyniad erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Bydda nhw'n codi oddi ar y waelod y gyngrair. Wrth ni weld Pontypridd ar y maes, hefo'i capdan Christian Parker. Ac ar y ffordd mae'r ymwelwyr, fel chi'n clywed y dorf yn codi llais. Dyna nhw. Newis Eli buddigoliaeth cyntaf nhw ac yn edrych am ei ail. Edrychwn ni ar y tîm ata. Gan gychwyn efo'r tîm cartra Pen-y-bont, mae Alun Wyn Davies wedi 4 newid i'r tîm a seliodd y buddigoliaeth yn yma 5 diwrnod yn ôl. Ben Warren a Ciara Martin yn dod I fewn i'r rheng flaen ar ail reng. Tra fod Aled Evans allan I bwlch un o ser dyfodol i'r gweilch. Harry Deeves, y blaen esgellwr eisoes wedi dal sylw i'w rambart y tymor hwn. Mae digon dalent ymysg yr olwyr y tîm cartra. Joe Gatt wedi chwarae tîm cyntaf y gweilch. Tra fod Ed Howley wedi sgorio'n gyson I Gaerdydd, Cas Newydd a Chastell Ned ar y lefel yma. Un newid ymysg yr olwyr, Stuart Floyd Ellis yn cymryd lle Tyler Williams ar yr asgell. I Ponty, mae nhw wedi 2 newid i'r tîm a gollodd I lan ymddyfru yn y cwpan y ddydd Sadwrn. Mae'r bachwr Rob Jones yn cymryd lle gyda Ieuan Morris.
Digonedd y brofiad yn yr ail reng rhwng y capten Christian Parker a'r cyn-capten Christy Cymidis. Ymddangosiad rhif 372 clwb gan Di Cymidis heno. Yr unig newid ymysg yr olwyr ydy Joe Rakes, cyn fewnwr dawn 20 Cymru, David Buckland yn disgyn i'r fainc. Gyda ymwediad yn drafferth, Ceri Morris yn ganelwr yferol yn gwisgo rhif 10. Ac yn ei funud o gymeradwyaeth hyn yma ar gair y bragdy cyn cychwyn y gêm cof Simon Green a dawodd i yn gynharach yn yr wythnos. Yn gefnogwr ffyddlon ac oes i'r cigfrain. Fe gyfrannodd Simon cymaint i rygbi'r ardal dros y blynyddoedd a byddai'n golled enfawr i'r ardal. And also as an international side, so it's like that, so it's European title in 2011. He could be like a very successful multiple marathons and was a very successful rights campaign. Above all this, he was a loyal time and sincere friend. So please join us in support of Simon Rygbi after our Dyna ni cyfnod o gymeradwyaeth i'r cof Simon Green ac unwaith eto mae'n cyd yn dimladau ni gyd hefo'i deulu. They chose the end. Y dyfarnwr hen yma, Ben Breakspear, sydd ar gylchdaith 7 bob ochr y byd yn dyfarnwr ifanc yma'n ddigon profiadol erbyn hyn, wedi bod yn dyfarnu'r rhaid yma'r sawl tymor. Iwan Cunningham erbyn hyn wedi cyrraedd y blwch sylwebu. Iwan, mae hwn yn bod yn gêm glos, dydan ni'n gwybod hynny. Felly cychwyn mynd i fod yn holl bwysig di. Odi, y dechreuad mynd i fod yn bwysig iawn. Sut mae'r ddau ddim yn setlo mewn i strwythur nhw. Yn edrych mlaen i weld sŵn maen nhw'n mynd. A coni off. Ponty i gychwyn. Ceri Morris yn codi'r giclen uchel. Pen-y-bont yn cymryd y bel yn digon hawdd i gychwyn. Dangos bach o fenter os da groesing hanol cae. Pontypridd eich chi wrth rycio'n gynnar. Pen-y-bont wedi colli'r meddiant a dyna ni'r cangymuned cynta'r gêm. Ni'n sôn am y cychwyn na. Pen-y-bont allan difaru peidio clirio'r lein. Joe Rakes yn lledu defnyddio i flaenwyr yn gynnar. Efo mentro yn ormodol, cael cyfla Ceri Morris, y cic letraws, bach rhy bell. Pen-y-bont ddim yn delio efo i, felly rhaid nhw glirio hon. Y gic lawr y cae gan Camden Ellis. Ar y tir, o neb yn ôl na i Pontypridd. Hwna'n cic da, i fod yn onest. So you got two blue midfield offside? Ie, rhywun meddwl, achos eisiau clirio i'r ystlys, ond o codi fyr ma'r wythdwr Joe Miles. Miles i Di Cymidis. Yn ôl ti fel Rakes wedi cael ei lorio'n fyr. Dynion di'r i'r chwith ydi Pontypridd gan ei lledu hon. A'r cais edrych yn anochel. Miles. No! Yr wythdwr yn cario. Pen-y-bont wedi ailffurfio'r amddiffyn. 5 metr yn bryn. Rakes. Bel bron cael ei ollwn gan y prod Pentin. Harper. No advantage. 2 offside. Ond cyfle i'r eddi Owan wedi cael ei golli gan Ponty. Ie, cyfle i'r eddi hwnna. Di Cymidis yn mynd trwyddo'r canol. Dyna'r ail waith wedi sylwi bod Pontypridd yn edrych i pigo'r bel yn trwyddo'r sgarmes, trwyddo'r ruck. Felly rhywbeth maen nhw wedi dadansoddi yn yr wythnos. Ond bydde Pen-y-bont ddim yn hapus gyda dechreuad yna o'r ail ddechrau. Dyma ni. Chi gweld bod cyfle trwyddo'r canol a Christy Cymidis yn carlamu lawr canol car. Tacl wych gan y sgechwr Stuart Floyd Ellis fyna i Pen-y-bont.
Ie, ta 10 mlynedd nôl, lle ydy Cymidus, dim mynd y holl ffordd. Fi'n siŵr bydde fe wedi, neu edrych am y gic bwt ac i gwrso fe. Felly, cyfle cynnar, rhywun am y pys, di Dale Stuckey. Yn digon rwy. A Pontypridd, efallai na 3 munud ar y cloc. Ar y blaen, o 3 pwynt i ddim yn erbyn Pen-y-bont. Ie, fi'n siŵr na bydd Pen-y-bont yn meddwl, dyna dechrau eto. Cic da man hyn ar y cwrso'n galed. Ie, beth yw'r drafodaeth ar ddechrau'r gêm, ta? Os ti'n gwybod bod ti'n derbyn y bel, bod chdi'n ei drio chwarae'n lledyn yn lle chwarae'n geidwadol, jyst cicio sydd yn ôl lawr y cae. O, fi'n credu, wel, bydden ni'n gweud, bydden nhw'n osod edrych os oes cyfle i chwarae, dyma ni sut mae'r amddiffyn yn sefyll neu'n cwrso'r bel. Ond os mae'r amddiffyn lan yn fflat fel oedd Pontypridd ar dechrau'r gêm, bydden ni'n rhoi'r gic na mewn wedyn. Chi bod pwrpas dyma, meddiant cynta Pen-y-bont. Rydyn Jenkins, i daflu tuag at cynffon y lein a di cholli. Mae'n dechrau gyfrydol o gwbl i'r tîm cartra. Reiks eto'n yn fyr y blaenwyr yn ymosod y cyrion yna. Miles yn chwarae fel mewnwr. A wedyn yna ail reng, y captan Parker fel maswr. Chwaraewyr ymryddan i weld yn Ponty. Cyfnewid tafleoedd yn dydych i ledu erbyn hyn. Pen-y-bont yn cael dadlu'n wych yn ardal y dacl ac yn cael penderfyniad lle rhyw hwb. Dwy'n y bel a dwy'n y Chris. Ie. Wel, dyna beth oedd eisiau ar Pen-y-bont. Ni'n edrych am sparc, rhywbeth i codi'r chwaraewyr, a dyna beth gaeth nhw wrth troi'r bel na drosto yn ardal y dacl. Ie, Pontypridd yn cystadlu'n wych ar gwrt y leina. Ac eto'r blaenwyr, ddigon parod i'r tafod yna wedi weld yn gynnar, dyn nhw'n dadlwytho ac yn symud y bel na un cymal. Ie, ddim braf i weld y ddoi brop yn gymuno fyna. Jenkins yn gynfachwr i Pontypridd i daflu fewn unwaith eto'r bas na bach yn llac. O gwaith tacluso arbennig o dda gan Tom Morgan. Ac yn eich gosb. Na ddynion i'r chwith tu fewn hefyd, y maswr yn cael ei ddal. Short. Medrych chi mosod yr ochr dywyll ma. Aled David Davies. Hefyd, gynt o Pontypridd. O Drisgol i gario, y captan. Yn troi nôl i'r ochr dywyll, mae'n gyfle eto, bosib. Ond llithro mar. Stewart Floyd Ellis. Lord Van is coming at 7, slow to clear. Ond Pen-y-bont, ti fod yn edrych i mosod yr ochr dywyll ma, maen nhw'n newid cyfeiriad ac yn lle di gweld gwendida. Ie, edrych fel ni strwythyr nhw, mae'n mynd mewn i canol ca, wedyn dod nôl i'r ochr dywyll. Rhywbeth felly, maen nhw wedi targedu yn amddiffyn Pontypridd. Ond eithon nhw drwyddo cymaled daclus mae'na, oedd y strwyth yn edrych yn dda, ac eithon nhw'r cic gosb yn y diwedd. Mae hwnna'n gic o lew i fewn i galon y dwy'r higian. Pen-y-bont yn trafod y tactegau. Fel un uned yn ar y bach yn cerdded tu at y lein. Rydyn Jenkins yn ambarod. Cyfle i codi bach o dempo fan hyn nawr. Set up your lad. I'r tu blaen, chwarae ddiogel. Bel di tasgu yn ôl, a hwnna ddim yn... Ie, ddim di ffurfio'n gywir ag yna cam sefyll. Mae cam sefyll yn ysgolwyr. Pontypridd yn rhithro fyny, mae bod o'n cam sefyll yn ysgarmau symudol i ddechrau. Di cymryd ein gyfle y mewnwyr amdano lein, wedi coesi a drosod, ond ddim wedi tirio. Ail gyfle i Ben-y-bont. O, i tharo ymlaen. Pwyll roedd angen. Paul Short, dwi'n meddwl, oedd yn twrio a di cholli hi. Bydd o'n gandryll efo hun, dwi'n siŵr. Ie, ond dyna beth mae eisiau Pen-y-bont wneud. Codi'r tempo yna. Braf i weld y mewnwr, Dalan Davies yn mynd addi at y llinell. Yr amddiffyn ar chwal.
Ond yn anffodus, ddim digon daclus fan hyn ar fôn Sgarmes. Cydi'r blaenwr yna'n mynd i pigo'r bel lan. Ie, dwi'n meddwl, maswr i ffeindio ei hun o lle anghywir dweud ar ffordd. Crouch! Up. That's been tough, 6 shoulders and square, so the far side is good. A fel y rhai o'n siŵr o fod y dyfarnwr yn gosod ei stamp yn cael y cyferbyddiadau yna draus. Ie. Fi'n siŵr bydd y ffordd Pen-y-bont hefyd yn ceisio nhw'r negesion i tacluso'r Llinech i fyny. Mae'n yr air Llinech sydd wedi bod yn aniben. Open out to me. Crouch! Ie, Samuel o'n gosod wrth gwrs yn sylfaen. Unrhyw ymosod yn sylfaen i adenu llymeddiant. Set! No, a mae'n mynd yn oson fel Iwan. Noson o sgrymio a gael sgrymio bosib. No, fi'n siŵr nawr. Boys, we need balance to the 3 commands, Hwn yw'r cyfle diwetha cyn bod y dyfarnwr yn rhoi cic gosb neu cic rydd. Mae'r sgrym gyntaf oedd yn bwysig, dydy mae'r pac a'r tîm trio dangos i'r dyfarnwr pwy sy'n goruchafiaeth cynnar, achos mae'n setio'r meddylfryd am weddill y gêm. Ydy yn hollol, a hefyd ble mae'r sgrymyn, mae Pontypridd yn ddwbn yn hanner unan. A maen nhw moyn cael y belyn mas. Felly mae Pen-y-bont yn eisiau gwneud unrhyw gic cosb neu exit hawdd yn goes i'r tîm. Mae'n hyd lawr y cae, dim ond mynd ffeindio'r ystlys hawlu sydd oedd i tannu. Cyfle wrth ymosod, mae'r dyn yma'n gwybod sydd wedi'i gwneud hynny. Syth i fewn i ganol amddiffynwyr Ponty. Y pel yn blas, David Davies. Curo un, yr ail a'r trydydd yn cymryd o lawr yr wythwr. Pen-y-bont illa ddim yn mor gywir a hynna fe pasio nhw, ond mwy o'r meddiant yn hanner Pontypridd. Ar yr ongl mae'r blaen esgellwr Aled Evans yn ennill tir. Short. Yn fyr. Am di mosod yr un ffordd. Edrych i ledu. Hawli. Wedi daclod troelli i gyrio yn y 2 hugian. Short yn defnyddio i flaenwyr y tro hyn. Rodri Aspi. Y mewnwr trwy'r bwlch. Di curo un o methu ochr ganu yn llithro ag yn eitha ymlaen. Ond yn bendant. Ond i bai camgymeriadau hynna, mae Pen-y-bont yn nocio'r drws am atar amser y bosib nes maen nhw'n sgorio. Pob clwyd i Pen-y-bont oedd y strwythdir gyda nhw ma'n wych, a dyma'r mewnwr siarp fan hyn. Dylan yn ffigio ac yn cymryd hanner bwlch yn anffodus. Ddim yn aros ar ei drad. Byddai'r ei bai ar y cae fan hyn, dwi'n siŵr, os yn edrych ar hon yn ôl. Neu gath o tap ar ei ffer. Do, fi'n credu yr wythwr Joe Miles dath nôl fyna. Dal i bigwrnau fe. Ond oedd Pen-y-bont yn dda yna yn ei ymosod, yn lledu'r bel yn chydan iawn. Oedd y pasio'n gywir ac yn creu cyfle wedyn i'r mewnwr i mynd yn agos at y ryc. Unwaith eto, Pontypridd i gweld llwyddiant, wedi cael llwyddiant yn targedu cyrio yn y Sgarmes, na'r peleri ddim yn gosod i safle ddigon cynnar. Ie, oedd y siap oedd Pen-y-bont yn chwarae am yna, yn agor am ddiffyn lan wrth i nhw lledu'r bel, a wedyn dyna'r cyfleoedd yn dod i mynd trwyddo'r canol ar amddiffyn. Kieran Martin sy'n ôl yn y tîm yn cael ei goesad i strapio. Okay, boys. Quick set then, please. Time back on. Ddech am sgrym fawr rwan. Ond i bai am yr cic gynnar na gan Dale Stuckey. Ac weddill y 10 munud agoriadol. Mae wedi bod lawr yn hanner neu 2 hugian. Pontypridd. Set! Pen-y-bont yn codi'r pwysau rhyw fymryn. Ond Pontypridd yn dal i tir. Just gone sideways. Just gone sideways. Credu oedd Pontypridd yn edrych am y gic gosb yna, yn cadw'r bel yna mewn y sgrym. Ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Ie, just am trosedd, maen nhw'n cael ailffurfio dydyn wrth gwrs, ond o'n edrych, mae Pen-y-bont yn trio cael y nudge na'r symudiad ymlaen, ond rwy'n troelli, chdi'n gweld sydd yn peth? Ie, mae Pen-y-bont yn targedu y sgrym, chi'n gweld bod nhw'n mynd ar ôl Pontypridd unwaith mae'r pel yn dod mewn.
Crow! Ond i sofio egni mynd hyn, wache bydd Pontypridd moyn y belen mas nawr yn gyflym. Set! What's your 8 peg? Pontypridd yn cael y gwthio trwy'n Miles yn dda, i ddechrau ddadlwython. Dim cweit yn gallu cael ei ddwylon yn rhydd. Fe be wedi cael ei golli, Hawli ser i holi. Knock off advantage. Yn curo'r ymwythonwr cyntaf, Hawli, yn ochr gamu. Pen-y-bont eto nôl ar gyrion y dwy'r higian. Pel gyflym yn cael ei ledu, mae yna ddynion eto'n llydan. Pel yn cael ei jyglo gan Pen-y-bont. Y trydydd sydd wedi chwarae Ponty yn y gorffennol. Scrum advantage over! Yn anoddach nabo Barnes, dydyn mae heb y gwall mowr na oedd arfer bod efo. A dyna ni, mae'n dacl nerthol ar Martin. Dygyr gosb yn dod. No. Eto, Dylan Davies yn mynd yn sydyn. Yn gwrtho'r y triffwynt hawdd y bosib. Yn gwthio'r bas. Oedden nhw 10, di cwestiwn. Y dyfarnwr wedi gadael o fynd. Pontypridd i chi arafu'r chwarae. Yes. Cymryd i amser. 8 step back. Use it! Cam ddod, ydyn nhw'n di edrych am ddiogelwch yr ystlys. Ydyn. Iwan, ni'n gweld unwaith eto, Dylan Davies yn cymryd ein sydyn. 3-6 pwynt o bosib wedi cael ei wrthod. Dyn nhw'n dyfaru. Chi'n gweld bod Pen-y-bont moyn codi'r tempo yn cymryd y giciau'n gyflym, ond dim pawb ar yr un tudalen ar y funud. Mae Dylan Davies yn mynd yn gyflym, ond sneb gyda fe. Felly mae'n edrych am y bas na, ond sneb gyda fe. Mae rhaid i'r meddiant a'r pwysau yn troi mewn i bwyntiau cyn bo hir. Jenkins yn methyd, mynd yn uchel o'i dafliad. Ond rhywsyn i gyda'r short yn y mater cyntaf. Y gwrth rycio gan Ponty ar bel wedi y ddwyn. Ceri Morris efo'i gryfangar ni. No, leave it! Pen-y-bont yn ei lafu hi ac yn cael yr amddiffynwyr na mewn i safle edrych i ledu Stop, stycu 13, y gic 13, ychal. Hawli sydd ei tannu. Yn amgylch stycu. Off 13, leave! Davies, short, y gic fach yn gweld y gwagle, gweld y tir. Fe chi wrth ymosod na Cole Swanack. Morris yn lledu, mae yna gyfle fan hyn o bosib, 2 yn ebyn 2 ydy hi. Hadlwytho ar hyd yr ochr dywyll. Morris efo'r cyflymder, y gic o bosib sy'n angen fan hyn. Ie, mae wedi cael ei faclu. Do, ta na do. Have to take a look at that from the piece. Pen-y-bont, dan bwysa Pontypridd yn trio gwrthrycio. A nôl yn ni at oedd ein gigosb. Fi'n credu oedd e. Late tack on the kicker. Mae dyfarnwr wedi rhoi fe. Ond dyna'r amser gorau i gwrth ymosod. Y pel yn cael ei droi drosto, yn amddiffyn ar chwal, y lled i'r bel yn gyflym iawn, a dyna'r cyfleuon sy'n rhoi i'r tîm sy'n ymosod. He's changed the line across the kicker, lads. Ni'n gadwch ni weld hon unwaith eto. Morris oedd yn erbyn yr blaenwyr. Braich ar ei draws o bosib. Ond llawer i weld yn fi. Os dim rhaid i fe, dim ond bod e'n aros yn stond ac ddim yn symud i'r un ochr na'r llall. Mae fe'n iawn. Chuck him out, yeah. Ie, mae'r penderfyniad wedi gwneud lle gos bydd i Pontypridd. Gobosib bod yn edrych i fynd at yr yslis, dwi'n mynd i fod i cyfeirio at y pist eto. Joe Rakes, yw'r dyn sy'n dal y chwarae i fyny rhyw fymryn yn cael llymad o ddŵr. I derbyn rhyw fang, siŵr o fod yn y rycna. Joe Rakes fydd yn was ffyddlon, bachgan o Ponty. Okay, you happy with the time on, gents? Dyma fo'n camu a draws yn dod i goes chwith allan. Late corner after the kick. Cwestiwn ydy, oedd Hawli'n lwcus fod ar y cae, felly? Ie, chi'n bod yn agos iawn i fod yn cadw'n dilyn. Reit, Ponty.
More in the 5 over. Cyfle cyntaf nhw yn yr ardal yma. Ysgarnes ymudol. Yn slick. Dros y lein. Super! A'r prop Pentyn, dwi'n meddwl. Ia, sydd wedi hawlio hi, Tom Harper. Wedi sgorio, a mae Pontypridd wedi ei gwersi Ben-y-bont ar City. Sgorio ac ennill y bel yn y lein. Wel, dyna chi newidiaeth yn momentum. O'r gig gosna ac y Pontypridd yn cymryd popeth o'r cyfle hyn. Y hyn shift drive lawr y blaen. A'r prop Pentyn, Tom Harper, yn croesi. Bydd y blaenwyr yn hapus iawn gyda hwn. Symudiad o'r cae ymarfer. Gwaith gwych gan Pac Pontypridd. Cawn heiddi'r cae. Sy'n chi gweld mewn mewnwr Dylan Davies yn y sianel gyda Pen-y-bont. Sy'n gobeith dy fe. Ildio'r gais na. Gwaith da gan Pontypridd, y Pac yn enwedig. Gwaith arbennig gyda wrth ystyried bod yr 10 munud am mwy dwytha. Mwyn bod ar bwysa. Gwneud dwy o'r higian. Stucky. Honna di disgyn yn fyr. Ond efo bron i 17 o funudau ar y cloc. Pen-y-bont dim, Pontypridd 8. Diolch i'r gŵr yna, Tom Harper. Yn croesi. Gwaith da, Pontypridd. Un cyfle yn dwfn yn 20 Pen-y-bont ac yn dod nôl gyda 5 pwynt. Ponty yn wych. Y bel. Okay, use it! Reiks, erbyn i amser, wedi cael ei tharo ymlaen, oedd hynny'n edrych yn amlwg am gyfnod. Gwaith gwych gan Kieran Martin. Ie, na niben myna tyma bach gan Pontypridd, nhw ddim yn bles o hwnna ar ôl sgori, cais. Ydy bron i gael dau arddull hollol wahanol, mae Pen-y-bont yn chi gyflymu bob dim, mae Pontypridd eisiau slofi bob dim i lawr. Odyn, dyna'r gwaniaeth, dy'r ddau dîm ar y funud. Ddim ei alad, ie. Ie, lle un rhiar a falle allu gyflym. Reit, ydy'r lein mewn i weithio. Yndi. Short, symudiad, y patryma yn nghanol cae. Joe Gatt yn ei chario. Ie, niferoedd gan Pontypridd o'r ochr na, felly'r gic lawr y cae. Rhy hir. Scrum o 22, gents. Ie, jyst allan i'r 20 oedd y gic yn y lai, felly scrum di'r penderfyniad. Ie, symudiad da gan Pen-y-bont o'r llinell fyna, ond nhw wedi mynd yn eitha chydan o'r symudiad gynta yna, yn pwn o lan, felly mae gyd o'r olwyr goffel mewn i ennill y sgarmes yna. Oedd y blaenwyr yn anffodus ddim wedi dod o'n y cornel i roi opsiwn i'r maswr Paul Short, oedd rhaid i dod i fe ar y drod. Squeeze it! Throw! Bind! Set! Reiks yn bwydo. Miles efo bel wrth i draed. Rhyddhau'r bel, olwyr rei cynnig yn ei stycu. Allan i Swanac yn torri nôl tu fewn. Y cefnwr wedi sgorio dwywaith y tymor hwn, dim ond i bedwerydd ymddangosiad i'r tîm. Ball's available. Hyn yma. Morris, yr gic letraws yn gofyn i'w bechgyn i gystadlu yn yr awyr, ond Pen-y-bont yn ennill rhy rhwydd o bosib. Ie, oedd yna wych yn yr awyr. Y bel y llydan wedi ddarganfod y gwagle ar y cyrion. Eto, Ponty yn targedu'r rycna'n gwrth ymosod. Y bel yn cael ei daflu allan i Henry Barnes i gario. Pen-y-bont yn rhedeg allan y ddynion o bosib. Yn sythu. Mae Tom Morgan. O'Driscoll y capdan. Eto'r blaenwyr. Lloyd Evans. Bath yn cael ei ynysu fyna, yn cario llinant yn bach. Cochi siarp nawr. Ie, bron y colli'r bel. Y bachwr ar ben ei hun erbyn hyn. Step lad. Y gic ar y ffordd, dwi'n siŵr. Hold in front. Short ar droed chwith yn uchel. Stucky sy'n ôl na. Stucky yn ei cholli hi. I tharo ymlaen.
eto bach ar aniben gan Pen-y-bont yn colli siap, yn colli trefn. Ie, ddim yn ennill y brwydr gyfforol yn ardal y Dago. Mae hyn fydd yn ergyd i Ben-y-bont Ed Hawley i fod yn gadael y maes. Dyn sydd bod yn barod iawn i redag ei wrth ymosod, ellai noed arfa perygla. Cofio siarad Matthew Jones ar ddechrau'r tymor yn sôn so un chwaraewr allan yn yr uwch gyngraedd oedd heiddi cyfle yn gallu camu i'r lefel proffesiynol Ed Hawley oedd hwnnw. Wel, mae wedi bod yn beryglus heno yn cario'r bel nôl, mae drad yn dda, mae'n gyflym yn bwerus. Bain! Treni bod yn dod oddi ar y car. Set! Pontypridd yn y ddawn. Y gic gosb, y fantais yn cael ei chwarae i Ben-y-bont ar y siswrn. Mae Morgan. It's off his foot. It's off his foot. Mae'r bachwr Lydia Jenkins yn rasgell chwydd o'n sgrichian am y bel. Ond Pen-y-bont bron yn holli eto. Knock on red. Eto talu'r bas yn gwthio. Short yn belchu, Short! Yr holl ffordd! Ac o'n un lla bosib pan oedd y bel yn aniben. Short yn gweld y gwagle. Ac yn taro nôl. Wel, fi'n credu bod nhw'n moyn ail edrych ar hwn. Dath e mas o ddim byd. It's a knock on my pont, he's not the gents. The try can start, is that right? Okay, okay. Try is good, gents. Yr arwr teledu wedi cael pip arni a mae'n gais dilys. Wel, Pen-y-bont yn heiddi hwnna ar ôl trial cwrdd tempo, chwarae gyda'r bel, yn dadlwytho, yn lledu'r bel ac yn cael y cais yn y diwedd. Pen-y-bont yn bendant sydd bod yr tîm yn fwy amentris o'r ddau di. Fe ddech chi chwarae fwy o rygbi yn dod na Pontypridd, a mae'n neis gweld tîm yn cael ei gwobrwyo o'r diwedd. Wel, dyma ni eto. Mewn o'r yn lledu'r bel, pasio cywir, yn fyr bach yn bel ar y car fyna, a bach o look man hyn. Yr amddiffyn yn agor lan, ac trwyddo fe, oedd neb tu ôl. Ac yn gweld pwrpas, just tackle wild gan Bill Styckin yn agor y drws. Ie, a chi'n gweld lot o hwnna pan mae'r bel yn disgyn i'r llawr, a mae'r chwaraewyr yn pigo fe lan, ac yn just yn dod i ben nôl a mynd am mi, a mae'r drws yn agor i nhw. Ac o fewn chwynciad, pwynt yn unig. Ydy'r gwahaniaeth ar y sgorfwrdd. Ie, bydde Pontypridd ddim yn hapus dod. Tackle one fyna, am Dale Stucky. Pen-y-bont 7, Pontypridd 8. Chwarta'r ffordd trwy'r ornest yma ar gair bragdi. Hold, Tom. Hold. Ceri Morris. Y gic wedi cael ei eitha ar o lawr. Cyfle i ymosod unwaith eto gan Joe Gatz. Pontypridd dan bwysa di creu. Ac annog y pwysa bron iawn. Traeth da gan Miles. Wedi cyrio'n dda yn hanner cynta un. Riggs yn mynd am y gic. Short oedd ei tannu. Edrych i basio. Gic i'r lawr y cae. Lawr gorn gwddw Swanac. Swanac yn gweld y gwagle ond felly ffeindio fod. Bridgend, stop in front and hold. 6 stop. Y gêm gicio. Jack Davis. 12 in front, always advancing. 12 and far side, in front, always advancing. No, you're in front, always advancing. Hwna'n rwystredig yn dydi. Rwystredig sy'n hwnt gan Pen-y-bont. Cic-os ddiangen. Ie, hwnna'n ddiangen. Bydd y chwaraewyr ar y ffordd ddim yn hapus do hwnna. Ar ôl dod nôl mewn i'r gêm, i gyd mae'n rhaid nhw'n neud yw aros yn ston disbwyd cael ei chwarae arno. Ceri Morris o'r gic. Ddim di ffeindio'r ystlys. Stop. Mae hwnna'n ddiogel. Hwnna'n swmpar o cic. Gan Haw. This is a different ball, lads. This is a different ball. We're not going to cook Owen Hawdy. Hen arfer chwarae lefel yma. Os ydi Pen-y-bont, maen nhw'n poeni bod wedi colli. Un o'r chwaraewyr gorau Ed Hawley yma. Owen Haw yn ddirpwyr i digon talentog. I cyfeidis yn cweit yn cael ei ewina at hon ar gic lawr y cae gan Lydia Jenkins, y bachwr.
yn dros y lein, a Jack Davies yn gorfod i chwarae. It's a goal line dropout. Ie. Hwna'n opsiwn da. Hwna'n opsiwn da gan y bachwr. Wel y gwagle. Ond mae'n helpu fan hyn. Mae'r bwlch yn y cefna yn un mawr di. Odi, mae yn. Ond nawr maen nhw'n cael y pêl nôl yn dwfn yn hanner Pontypridd. Reit a Pen-y-bont yn parhau i mosod. Mae'n addynion y sbar. 2 erbyn 1 y bosib. Yn torri nôl tu fewn. Bydd Bale wedi cael ei golli. Na do. Davies. Yr ail Davies yn y tîm. A Bale yn sydyn o'r sgarmes. Y bas yn wallus. Dyna un gwendid o Ben-y-bont pan wedi cael pêl mewn safleoedd ymysodol. Dydy'r cywirdeb o bob tro ddim wedi bod yna. He's on the ball, the clear Na, left. nhw wedi cochi siap nhw yna. Oedd cyfle gyda nhw. Yr ochr agored yn anffodus ar y ffordd nôl. Ddim yn cymryd y dewis iawn. Ie, bosib nhw, ambell i chwaraewr allan di goredeg neu i cymryd y golwg allan o'r bas. I'm happy the first man arriving. Reita, cyfle, i fynd lawr i'r ystlis. Mae Lauren yn cael cwmni Matthew Jones. Yeah, Ryan, just to dodge our bail now. Matthew, firstly, after spending so much time in their 22 in the opening quarter, how happy are you to finally get some points on the board? Yeah, we've had a lot of possession, and it's nice now when we've got a score on the board. Sorry, but frustrating to begin with. We had a lot of time there, as you mentioned, but we failed to capitalise on that. Bit of luck on the try, which we'll take, and we've converted it. 8-7 now. We just got to make sure we exit properly. We give them an easy 3 from the kick-off, poor exit, and we've given them a lot of easy outs and a few easy ins to our half. So if we take away those errors, we're playing some nice stuff. We're working hard. So looking forward to the next bit. Thank you, Matthew. Pontypridd. Nôl yn dwfn, fawr opsiynna. Cic lawr y cae yn holli'r ddau amddiffynwr sy'n o'na'n gic dda iawn. Haw yn cael ei darlawr gan Stucky ar ei holi. Y dacl, Pen-y-bont dan bwysa'n cystadlu am y bêl ma. Garin Payne. He's clearly on his feet and he really hasn't released the ball. Y cic yn cael ei gyfrig y Stucky. Im cweith i cyrraedd, i dal y fyr. Na di mae'n gais. Prevented a problem try. It's a penalty try in the yellow card. Wel, dyna beth yw dewisiad. Cais cosp. O'n i mewn i cwestiwn os oedd yna Gardyn Melin yn gynharach. He completes a tackle and preventing a probable try. Doedd y chwaraewr ym 10 metr, felly di atal cais tebygol. Wel, dyna gwers i unrhyw chwaraewr i cwrso bêl yn galed iawn ac yn taro'r gicyn i lawr. Chi'n gweld yr ysgecwr. Stucky yn cwrso'n carlamu lawr. Haw yn cymryd gormod o amser. A dyna'r cyfle eisiau. Y maswr yn cael ei ynysu wedyn, short, a dyna'r bêl yn cael ei droi drosto. Yn amddiffyn ar chwal. O'n i'n meddwl allas Gardyn Melin am dal y pêl ar y tir o fanna'n Stucky'n gweld y gwagle ac yn sgorio'r cais. Pen-y-bont. O'n un aid yn adennill y bêl o'r gic. Yn edrych eto y pasio'n wallus pan nhw'n mynd i'r sianel i llydan a mae'r bas yn aml iawn yn ffeindio'r gwair a ddim o dwylo. Ie, maen nhw'n wedig nawr gyda Gardyn Melin. Maen nhw moyn arafu'r gêm tyma bach, ddim gor chwarae. Swanach yn neud y dda lawr yr ochr chwith na Pen-y-bont. O dan bwysa Stucky, gic lawr y cae, Stucky ar ei hôl hi. Pen-y-bont, dan bwysa, ddim yn gallu cael y bêl ar y cynnig cynta. A short yn cael ei gosbi ar y tir eto, Stucky. He's on his knees. He's on his knees. Yn herio short. He's out of the game. A Pontypridd o gwynt yn ei hwylio wan. 10 is on his knees trying to regard the Wel, possession. mae Stucky wedi troi'r gêm yn ar ei ffenwth unan. Gwaith da lawr yr ochr agored. He must get back to his feet before he plays the ball. Pasio byr pert rhwng y chwaraewyr. Ond eto Pen-y-bont yn gorware yn wedig gyda Gardyn Melin. Ie, jyst i gadarnhau Joe Gatt. Ydy dyn Gath y Melin. Dim os ydy gallu bod yn un o 2 neu 3 ar yr
llinell gais na oedd yn cam sefyll. A fydd Pontypridd yn trio cymryd mantais lawn rwan. I sgorio'r safle yma, y tro dwytha. Oedden nhw'n ymweld ar y gongol chwith yma, yn troelli. Pen-y-bont wedi holli rhyw fymryn. Yn dal i fynd Pontypridd am y lein. A'r bachwr sydd yn ôl yn y tîm hon, Rob Jones. Wedi croesi gŵr o Driorci yn wreiddiol. Rob Jones. Ac o fewn. Munud. A Ponty di sgorio dwywaith. A wedi agor bwlch ar y sgorfwrdd. Wel, mae'n noswaith dda i reng flan Pontypridd heno. Y prop Pentyn yn sgori un cais. A nawr y bachwr Rob Jones yn sgorio'r ail i reng flan. Dyma'r sganwys bach yn y ben ond yn synhwyro bod cyfle da fe torri band a mae'r maswr gyda bachwr cryf mowr yn targedu fe myna. Mae'r maswr ar y sgecwr. Pen-y-bont ddim moyn nabod e myna. A mae'n ein yn dda i sgorio'r gais. Y sio, ti'n eisiau gwybod na gweud. Ond mae'r pwysar Ben Stevens rwan, y prop arall sydd ddim di sgorio yn y reng flaen. Ie, mae rhaid i'r prop Penrhydd cael cais heno i'r reng flaen i gyd sgori. Ac ar hyn o bryd, mae'r diolch mawr am yr newid yn llif y chwarae a'r momentum i gyd efo'r dyn sydd ar bêl wrth i draed, Dale Stuckey. Yn gywir efo'r gweddillion. A'r bwlch na yn ymestyn ymhellach. Pen-y-bont 7, Pontypridd 2 ar hugian. Ie, gwaith da gan Pontypridd yn wedig gyda sgecwr Stuckey sydd wedi rhoi'r cyfle i nhw i cael y tiriogaeth a'r pwyntiau. Neu blaw am Stuckey, bydd Pen-y-bont a dwi'n siŵr Matthew Jones ar yr ystys na yn cicio ac yn dwrdio hynna oherwydd bod wedi cael ciciad i taro lawr, pasio'n mynd i'r tir. Nhw wedi gwahodd o pwysau y cymaint a Pontypridd yn ei godi fo. Oedden, maen nhw wedi gwneud y wych yn eich ail ddechrau nôl nawr. Oedd chi'n gweld maen nhw moyn chwarae, maen nhw moyn lled i'r bêl. A dyna beth sydd wedi rhoi'r cyfle i Pontypridd o troi pêl drosto chwarae trwy bach gormod o falle. Tom Morgan yn tymud ar yr ongl tu allan. Dwylo da. Rhydian Jenkins wedi ynysu rhyw fymryn. Y gwrthrycion chwarae'r mewnwr. Full leave! Leave! A the Devons wedi cadw'r bêl rhywsyn ei gilydd. Use it. A cadw'r bêl a Pen-y-bont angan. Nes bod Joe Gash yn siŵr nôl ar y cae. Eto Ponty'n targedu. Di Cymidus trwodd. Y bêl allan. So gyfle fan hyn. Yn ochr gamu yma. Tom Morgan. Pen-y-bont angen pwyllo, angen sgorio. Na ddynion i'r chwith, blaenwyr ydy'r rhan fwyaf ohonyn nhw. Hemi Barnes a dadlwytho i'r Martin. Y ddau o'r reng illa mewn safleoedd anghyfarwydd. I'r ochr anghywir o bosib. I'r dde yma, Pen-y-bont angen mynd. Ponty eto'n taflu niferoedd i fewn. Y bêl yn llydan, 1 erbyn 1, Jack Davies ydyw'n gallu dy dacl. Nadi, a'r cais wedi sgorio gan Stewart Floyd Ellis. Yn defnyddio ei bwar, yn defnyddio ei gryfder. No, Ac yn neud yn arbennig o dda. Do, nath e wych hwnna i tybio'r bêl yn cornel wrth y fflag, wrth yr ysnes. Ond pwb clod i Pen-y-bont, o'n i'n gweud jyst nawr, mae chybrau nhw arafu'r chwarae gyda carder felen, ond pwb clod i nhw, maen nhw wedi dal at i strwythyr, chwarae gyda tempo uchel, ac dath y cyfle yn y diwedd. Ie, Floyd Ellis. Un ffordd o'r lein. A trwy Jack Davies. Hand never comes off the ball at the back of that breakdown. Ie, neud y wych hwnna, pwb clod i fe. Sean Parry. Oedd yn dod o draws i wneud dacl, ond methiau gwthio Floyd Ellis dros yr ystlys. Ie, neud y wych. Ond dod nôl i'r ail ddechrau. Dwi'n cwrso'n galed ennill yn ôl, roi'r cyfle i nhw. Short. Ochr anghywir i gicio droed chwith. Mae'r gic yna'n yn arbennig. Short. Yn golygu bod Pen-y-bont fyny 14. Y bas na'n hir. 5 minutes now on the TV clock.
5 minutes now on the TV clock. Yn llynsiomedig o safle yna i ildio. Ie, yn amddiffynol bydden nhw ddim yn hapus, ond oedd y bas wych hwnna gan y mewnwr Dylan Davies. Pen-y-bont 14, Pontypridd 2 ar 20. Gyrru bod y gêm am dyn ni'n gyffroes. Ar ddechrau'r rhaglen a dyna'n union dyn ni'n gael yma. Ar gair y bragdi. Hawr ei siŵr bod yma'n cael ei darlawr tro hyn. Gic yn uchel, gic yn hir lawr y cae. Ddim yn edrych am yr ystlys. Kenny Morris yn gweld bod yna le lawr yr asgell le. Na'n gic arbennig. Short sydd ar ei hôl hi. Reit yn ôl i'w gornol chwith ei hun. Fawr o ongl gan y maswr. Stop in front. I cadw ar y tir, Swanac. Wel las o'i flaen, yn gweld y tir. O'na gic arbennig, Swanac ydy'n ni adlanu. Ydy Swanac am y gongel dde. A mae'r cefnwr wedi sgorio i drydydd cais i'r clwb y tymor hwn. Ac yn arbennig y dda, gweld y gwacla ac ella y diffyg strwythyr ymysg amddiffynwyr Pen-y-bont efo gat oddi ar y cae. Ie, o'n i'n meddwl oedd y maswr Pen-y-bont fan hyn, Paul Short yn moyn rhoi'r belyn oddi ar y cae, ond dyna gwaith gwych gan Cole Swanac yn synhwyro'r gwagle ac y cic fach bwtna ac yn cwrs o'r bel. Gwaith gwych gan y cefnwr. Braf i weld. Dyma fe eto. Sgil wych gan e. Just cic bach fyna ac yn synhwyro bod y bel yn mynd i sefyll lan iddo. Yn arafu trade ac yn tirio yn y cornel. Gwaith gwych. Pedwerydd ymddangosiad yn unig i Pontypridd. 3 chais. Mae hwnna'n record a hanner ac wrth gwrs mae o'n rhan o dîm 7 bob ochr Cymru y garfan. Felly mae'n dangos y sgiliau yna pan mae'r bel yr tir agorad. Ie, ac yn synhwyro'r gwagle. Dyna beth oedd yn wych. Styci. Mae hwnna'n llithro heibio'r postyn dde. Ond Pontypridd wedi sicrhau y pwynt bonus 4 cais yn yr hanner cyntaf. Pen-y-bont 14, Pontypridd 27. A 2 funud a hanner ar ôl ar y cloc. Pen-y-bont ddim yn cystadlu. I'll go inside you. Rwy'n eto Pontypridd edrych yn ledu tro hyn hyder. Yn rhedeg trwy gweithio yna, hawdd ei tannu. Short. Edrych i fyny. Gweld bod amddiffynwyr yn ôl na i Pontypridd. Gosb yn dod, Davies, Dylan Davies. Yn twrio am y bel, ond ddim cyfle i fynd am y gic sydyn y tro yma. Yes, Ben. 90 seconds left. We've got 90 seconds, lads. 90 eiliad ar ôl o'r hanner cyntaf yma. Joe Gatt nôl yn y cae, felly 90 seconds, so there will be time to restart. Pontypridd yn cerdded yn ôl tuag at y pist. Pen-y-bont wedi penderfynu mynd am y trillpwynt. Owen Howe. Lump o gig gyda fo. There's going to be time to restart. There's going to be time to restart. O'n bron i 50 metr left of the first half. At y pist, ond fydd hi'n driffwynt os yn llwyddiannus. A ddaeth Pen-y-bont o fewn 10. Wrth i'r hanner agosau. Haw, mae'n ei taro honna. Mae'n ddigon pell, mynd am bendant. Mae'n gywir. A dyna rybydd i Pontypridd. Unrhyw gigosb o fewn i hanner i hunan. A fydd Haw, efo'i hawitzer, yn gallu anelu at y pist. I'll let you know when. Don't ask, I'll let you know when. Pen-y-bont 17, Pontypridd 27. Mae fel gem griced. Time is yours, Ben. Ar y sgorfwr yna yn barod. Okay.
Pen-y-bont di tharo i nôl, a geg drwad, Pontypridd yn edrych yn bach o lwc a cam sefyll ac unwaith eto Pen-y-bont, y cigfreiniaid. Gelynion gweithau hunan, cangymeriadau. Yn golygu di Pontypridd yn gorfod creu rhyw lawer. Chwech chais i gyd i bod yn y 20 munud agoriadol. Ponty di cael 4, maen nhw eisiau 5. Kerry Morris. Dwi'n gwybod hon yn bellach na'r blaenwyr. Unwaith eto, Jack Davies o'r ochr dywyll na. Pen-y-bont ar lein i hunain. Kick-off arall, Reigs ni seithi allan i'r chwith yn y ddynion yma, 2 erbyn 1, Swanach yn edrych i fynd i hun, di cael ei lorio, di cael ei lyncu gan yr amddiffyn. Miles. Yes. Pen-y-bont ddim yn rolio i ffwrdd. Fydd fachwr Rob Jones am mynd yn gyflym. Number 12 offside. Na di. Number 12 offside. Tom Morgan yn cam sefyll. 3 pwynt neu cais. Be fydd y penderfyniad? Scrum. We come away from the post, boys, okay? We come away from the scrum. Tîm Justin Bennell wedi arogli gwaed. They've already called a scrum. Ac yn trio roed y gêm a'i wely cyn yr hanner. Scrum. The last scrum plans and geisio for the angle, so if you want the ward, stay square. Yes, stay square, please. Yn siŵr o fod i unrhyw scrum ymosodol, y safle perffaith, reit yng nghysgod, reit yng nghanol y pist. Cyfla i'r olwyr. Set! Ffurfio ar naill ochr y scrum. The reason we go into ground, gents, we've got too much movement before the ball. Don't preload the blinds, hold your back, take the hit. Gormod o symud yn y rheng blaen. Angen sefydlogrwydd yn ôl Ben Breakspear. Behind us, isn't it? Trees up! Bind up, hit up. Crouch! Bind! Olwyr Pontypridd di ffurfio'n hafal, 2 bob ochr. A Swanach tu ôl i Kerry Morris. Advantage. Kick-off yn dod. Scrum arall yn siŵr fydd i. Ie, ddiddorol gweld yr olwyr yma. Allan o'ch golwch chi, mae Kerry Morris a Swanach syth tu ôl i'r scrum yn barod i rithro i un ochr a llall i edrych am y fantais yma am niferoedd. Felly gweld nhw tu ôl i'r scrum. Efo Garin Payne ar yr ochr dde yna. Efo rhif 12 ar ei gefn. Lee Davies. Efo dim yn ffordd i Pontypridd. Yn brop. Coelwch chi beidio. Yn ei ddyddiau. Pontypridd i cael y gwthiad yn cadw i fewn. Yr 8-9. Reigs. Morris yn fficio, Morris yn sgorio. A dyna'r 5ed i Ponty. Ac llawer rhy hwydd rwydd i'r ymwelwyr a Kerry Morris. Yr athro o Glan Taf. Wedyn ymestyn y bwlch ymhellach. Y ffigrediad, Kerry Morris yn gwerthu'r dymu na, a 2 wr yn ei brynu fo. Mae'n drwchwch be mae'n olygu. Oh, good, Ben. Lee Davies. Pedwar 9 pwynt i gyd wedi sgorio yn yr hanner cyntaf. Mae styc i fynd â ni dros yr 50 mewn cyfanswm.
Dyci. O, di tynnu hi. Do heibio'r postyn chwith. Ond dyna ni am yr hanner cynta. Hanner arbennig o dda i Pontypridd. Wedi cymryd mantais o'r cangymeriadau gan Pen-y-bont. 7 cais i gyd mewn 20 munud o rygbi. 5 o hynna i'r ymwelwyr Pontypridd. A'r sgôr ar yr hanner yma ar gair bragdy. Pen-y-bont 17, Pontypridd 32. Ie, dyn sgoriodd y 5 cais fyna'n cadw cwmni fi. Ceriwch chi dan y bwysau yn adegau cynnar y gêm, felly pa mor bles i chi nawr bod pwynt bonus yn y bag? Wel, 5 cais. Ie, mae'r sgôr nawr 32, 17. Mae'n bwysig bod ni war yn yr ardalodd cywir o'r ca, a ni ddim yn gor chwarae hanner ni am. So bydd Bridgend mynd i hanner nhw, sicrhau wedi bod ni yn y troes griw na, wedyn sicrhau bod ni'n cael y pwyntiau ar y bod. Ie, a beth yw'r neges nawr? Chi'n ymwybodol bod nhw yn dîm sy'n gallu dod nôl mewn iddi hyd yn oed gyda 14 dyn ar y cae? Ie, fe wedys ni, 14 dyn, ond bydd gen ni 2 munud fel ar ôl erbyn. So mae'n ni dechrau nawr yn dda, sicrhau bod nhw ddim yn dechrau yn dda, a sicrhau nawr bod ni'n parhau i fynd fel andi gyda dwysedd uchel, a sicrhau bod ni'n cael fuddugoliaeth. Ceri, diolch am amser. Wel, dyna ni y 4 cais felly. Cole Swan, y chwaraewr 7 bob ochr yn ei sgorio hi. Dwi'm yn siŵr os fydd y fforddwr am ddiffyn Pen-y-bont yn rhy hapus gyda hwn. Ond ar ôl 36 munud, Cole yn croesi. Y 2 dîm yn creu cyfleoedd, ond yn sicr Pontypridd yn llawer mwy clinigol. A Iwan, dyna stori'r hanner, really. Ni wedi gweld 2 dîm yn creu, 2 dîm yn sgorio, ond pryn mae Pontypridd really wedi bod yn oer hygen Pen-y-bont, ond mor glinigol. O dyn, chwal, dyna hanner gwych, 7 cais i gyd. Oedd Pen-y-bont mwy afrif o'r hanner yna, gyda gyd o'r meddiant a'r tiriogaeth, ond Pontypridd yn glinigol iawn, chwal, 1 neu 2 cyfle a sgori yn syth. Ac yn glinigol o'r dechrau, ewn ni nôl i adegau cynnar y gêm. Pen-y-bont oedd yn pwyso, ond wedyn 1 cyfle yn dod i Tom Harper, a fe'n croesi. Pwy ar y blaenwyr oedd, wel... Wel, dyna chi symudiad pert o'r llinell fan hyn, symudiad o'r cae ymarfer, chwod y shift drive fel ni'n galw fe, rown y blaen, yn synhwyro bod mewnwr Dylan Davies Pen-y-bont. Chi'n gweld y rhif 9 myna, sy'n gobeith o fe myna, ildio'r sgarmes na'r prop Pen-tin Tom Harper, yn hapus iawn. Chi'n gweld y blaenwyr i gyd yn gweithio'n galed fan hyn, yn anffodus, dim digon o amddiffynol gyda Pen-y-bont myna. I fod yn deg i Ben-y-bont, eithon nhw'r sgôr nôl i 7 i 8, achos o'ch chi'n meddwl ar ôl gwastraffu gymaint o cyfleoedd, gallen nhw wedi colli pennau, ond oedd y myned wedi talu ffordd. O, chymod, o'n nhw'n dda yn yr ail ddechrau, yn cwrso'n galed, yn moyn y bel yn ôl, a chi gweld y strwythyr nhw, maen nhw'n moyn cwrdd i'r tempo. Dylan Davies yn mewn yn pas hir da iawn myna, a wedyn y canolwyr yn dadlwytho, yn anffodus y bel yn mynd i'r llawr, ond dyna beth sy'n digwydd am y chwaith. Mae'r amddiffyn ar chwar gan Pontypridd, tackle 1 myna yn anffodus gan yr ysgecwr, a dyna ni'r masr o rydeg mewn yn eitha rwydd dan y pist. Dyna'r cyfle oedd eisiau ar Pen-y-bont. A tua adeg yna'r gêm, ges i sgwrs gyda Matthew Jones a wedodd mae'n rhaid i ni dorri lawr ar gam cymeriadau. Peth nesaf, maen nhw'n ildio cais cot. Ie, wel, hwnna'r gweitha, chymod, ildio Carden Melen a hefyd y cais gosb. Ond dyna beth mae pob fforddwr yn gweithio chwaraewyr, enwedig ysgecwyr, cwrswch y bel, mor galed a chi gallu rwch pwysau ar y person sy'n ceisio cico'r bel. A dyna beth nath yr ysgecwr Dale Stuckey myna, ac yn edrych yn wych ac yn cael y gic gosb, y maswr yn cael ei ynysu ar y llawr, a wedyn yn synhwyro, sneb nôl gan Pen-y-bont man hyn, i cymryd y gic gosb yn gyflym, ac wedyn o'n nhw ddim nôl y degcath ac yn cynheiddi'r cais yn y diwedd. Dyna chi shift enfawr yn momentum yna i Pontypridd. Maen nhw'n arwain o 15 pwynt nawr, ond mae'r ffordd mae Pen-y-bont mewn chwarae yn neud ti feddwl maen nhw'n gallu dod â hi nôl fewn i'r gêm yma, oherwydd gyda 14 dyn, deithon nhw syth nôl penarall y cae a Floyd Ellis yn croesi. Wel ie, pob clod i Pen-y-bont, chi gweld bod i strwythyr nhw i chyd i'r bel, cadw tempo yn y gêm, a dyna beth nhw wedi wneud, a hefyd gyda Carden Melen. Ond dyna beth oedd yn wych ar y symudiad hyn, oedd y pas hir gan Dylan Davies. Oedd Pontypridd moyn gwrthrycio, nhw wedi targedu 3 ryc ar ôl i gilydd, a hwnna'n rhoi'r niferoedd o'r amddiffyn yn y sgarmes, a dyna ni y pas hir gan Dylan,
ar y sgecwr, pob clod iddo, Stuart Floyd Ellis yn gryf yn y cornel. Ni'n colli tract o pwy sydd wedi sgori'r geisio hynny, mae wedi bod gymaint. Ond Ceri Morris, gaethon ni sgwrs gyda fe, fe'n sgorio'r 5. A chymod, ni'n sôn am mae'n ergyd i dîm pan chi'n ildio naill ochr o'r egwl. Faint o ergyd oedd hynny i Ben-y-bont? O, wel, byddech chi'n meddwl, na beth bydden nhw'n ei gweud. Pwrwch ildio nawr cyn hanner amser. Neud yn siŵr bod chi'n gadarn yn y sgrym yna, a wedyn mynd mewn ac hanner amser. Ond anffodus, y kick-off yn dod, pwysau gan y blaenwyr fan hyn. A symudiad da fan hyn, ac yn taflu'r pas mawr na, yr un dymu fel maen nhw'n gweud, a pob clod iddo cawn heidi yn drosto yn y diwedd, a'r pwysau yn talu yn y diwedd i Pontypridd. A dyn ni'n ôl i'r gêm y man, ond allwn ni siarad am y newid Cymru, achos ni'n drothwy'r chweb glad, ti wedi cyhoeddi dy garfan heddi. Faint o her oedd i enwi, faint o fenywod ti yn y garfan i gyd? Ie, 37 sydd yn y garfan. A oedd e'n sialens enfawr, pob clod i pob un sydd wedi bod gyda ni, ers y hydref, o'n i moyn adeiladu ar y perfformiadau'r hydref a mewn i'r chwe glad un nawr, a oedd Pen-y-tost ni yn rai o'r dewisiadau, ond ni'n bles iawn gyda'r garfan ni wedi pigo i cynrychloni Cymru yn y chwe glad. A wedys i ar ddechrau'r gêm, o ti'n bles iawn gyda'r perfformiad yn erbyn yr Unol Daleithiau a'r Barc y Scarlet dydd Sadwrn. Rhys ap William oedd yn gwylio hon. Lain yr Unol Daleithiau yw i. Cymru'n cystadlu, Butchers yn casglu ni ac yn croesi cais agoriadol i Gymru. Lain Cymru yn effeithiol. Unwaith yn rhagor, symudiad yng nghanol cae. Lily Crap yn bwydo, y bas yn cyrraedd. Hannah Jones, cyflymdra gan y ganolwraig. Ail gais yn dod i Gymru. Gwaith arbennig. Hope Rogers sy'n gwisgo un, ond dwi'n cael y bel lawr. Odi, o dan y pist. Alicia Washington yn cael ei rwystro ac yn troi mas o'r dacl. Ail gais i'r Unol Daleithiau. Cymru dal ar y blaen. Yn yr ail hanner yma, ni yn agos nawr. O'n troi mas o'r sgarmes yn idol, mae'r captain Kate Zachary. Ond yw hi'n cyrraedd, odi mai, just about. Donna Rose sy'n y penwys, rai bod yn ofalus. Ond yw hi'n cyrraedd, odi mai, y law yn yr awyr, a Cymru nôl ar y blaen. O, bron yn ryngipiad, ond mae Cymru nawr o dan bwysau. Celta, torri nôl tu fewn, mae'r cymorth yna, ond sy'n angen y cymorth ar y ganolwraig. Dal i chwarae mae'r Unol Daleithiau, ond wedi bod yn ail hanner arbennig iddyn nhw. Y captain wedi bod yn amlwg. Cymorth ar y tu fas. Os eisiau'r cymorth, ochr Gami yn gelfydd ac yn cyrraedd. Cais arbennig i Kate Zachary. Wel, bydd Cymru yn dechrau hymgyrch ymhen 9 diwrnod i ffwrdd yn Iwerddon, a dyma'r garfan mae Iwan Cunningham wedi dewis. Mae 6 chwaraewr yn y garfan heb gap. Dwi eisiau gofyn i ti'n benodol am Lowry Knockett. Nath i ddechrau chwarae rygbi ar ôl bu farw ei chwaer mewn damwain erllych. Mae rai bod heddi yn ddiwrnod arbennig special iawn iddi hi, Iwan. Oedd hi diwrnod special iawn ac yn cawn heiddi cael ei enwi yn y garfan. Mae wedi bod yn ymarfer yn dda iawn gyda ni ers mae wedi bod mewn gyda ni. Mae ddim chwaraewr pwerus iawn sy'n gallu cario'r bel yn galed, a dyna beth ni moyn gyda canolwyr ni, a fi mor browd o bod hi'n rhan o'r garfan. A Sioned Harrix, fyd nôl 2 blynedd ers iddi fod yn rhan o'r garfan? Ie, gwych i weld Sioned nôl. Mae wedi bod yn dda yn y garfan gyda ni'n ymarfer. Mae profiad gyda hi, a mae'n cario'r bel yn dda iawn hefyd. Felly mae'r cydbwysedd yn y reng ôl yn mynd i fod yn bwysig iawn i ni yn y chwe glad. Tref y chwe glad yn menywod yn dechrau, mae cysadleuaeth y dynion yn dod i ben, a sy'n eisiau atgoffa chi. Mae'r Eidalwyr sy'n teithio i Gaerdydd dydd Sadwrn. Okay, last rep. Blues over with Steve. Yeah. Cool. Yep. Kobe. Right? Yep. Alwyn Jones de, sydd nôl mewn i'r 15 cynta. O ti'n surprised i glywed ni? Tyma bach, ond, siwr gymaint o profiad gyda fe, a mi'n siŵr bod Wayne ar y ffordd yn edrych. Beth sydd eisiau ni wneud, gêm diwetha ni nawr cyn i ni paratoi am
am y her y haf a wedyn yn cwpan rygbi byd, felly mae rhaid i cael y chwaraewr ar y ca. Be ti eisiau gweld gan Gymru, di Sadwrn? Wel, i fod yn onest, moyn gweld yr ymosod yn sgori ceisiau. Fi credu os i ni moyn rhoi stamp nawr a gorffen yn gryf yn y cystadleuaeth hyn, mae rhaid ni sgori 4-5 cais a dongos. Gyd o gwaith sydd wedi cael ei roi mewn trwy'r cystadleuaeth a rhoi fer y cab yn yr Eidal ar dydd Sadwrn. A jyst gair am Dan Bigger, fe'n ennill ei ganfed cap dros Gymru. Mae wedi dechrau pob un gêm yn y chwe gwlad o Dan Wyn Pifac. Fe yw'r rhif deg nawr y de, mynd mlaen i cwpan y byd. Pa mor bwysig yw e falle i'r garfan? Mae fe'n anferth i'r garfan. Chwarae yn bersonol fi credu bod e'n wych i fod yn gapten. Sut mae di rhedeg y tîm, sut mae'n siarad. Fi credu bod e'n wych ac yn llawn heiddi popeth mae'n cael yn y gêm. Wnawn ni droi'n sylw nôl i'r gêm fawr hyn o Pen-y-bont yn erbyn Pontypridd. Wnaethon ni siarad gyda Matthew Jones cyn y gêm. Tybed be bydd e'n dweud nawr? Ydy mae fe ar y fainc, ond mae fe'n llais bwysig yn y stafell newid na. Odi, bwysig iawn. Byddwn ni'n siŵr felly bod e'n moyn dod arno nawr i trial helpu Pen-y-bont. I chwarae, un peth mwyaf pwysig yw cael y tiriogaeth na i Ben-y-bont. Ond nhw'n chwarae siap da dyn nhw, ond tyfu bach yn bech mewn i hanner i gynta. Ond dyna beth bydd e'n neud, yw cywirdeb, dyna beth pwysig yr ail hanner. Mae teimlad falle bod ni wedi gweld 7 cais yn y hanner cynta, ni wedi gweld yr un faint yn yr ail. Wel, fi'n gobeithio ni, eich bod, bydd y lefel y ffitrwydd yn cael ei cwestiwn ni, ond fi'n siŵr bydd y chwaraewyr ar y fainc moyn dod yno a creu argraff. Diolch yn fawr, Iwan. Reminded there's English language commentary on the Red Brethren with Phil Steele and James Hook. Mae'n bryd i ti fynd i ymuno yn sylwebydd yn y Gymraeg o Wan Gwynedd. Ie, mae'n noson glir yma, Pen-y-bont. Ond ni wedi cael llif o geisio yn yr hanner y cynta na. 7 cais i gyd. A gwaith calad gyd ymlaen. Pen-y-bont yn yr ail hanner me. Pen-y-bont 17, Pontypridd 32 ydi wrth gwrs. A mi fydd Zac o'i ddisgwyl a'i ddynion yn gobeithio ac yn disgwyl gwell illa wrth i ni weld Aled Evans y fanna. Dyna ni, Pen-y-bont 17, Pontypridd 32. Mae ni'n disgwyl mae dyfarnwr, dyma fo'n dod. Tell Evs I'll wait till we get in the truck, boys. Told you, didn't tell us? The less I get, the better. We're giving Craig time to get in the truck, so... Iwan, ti'n holi fyny yma? Back in the truck, lads. A bach i'r is i ddringo. Pen-y-bont, drwy mae'n fforddio fod yn llac fan hyn wan ac angymeriadau. Maen nhw'n gorau sgorio gynta. Maen nhw'n goffod, rhaid nhw'n ffindo ffordd nôl mewn i'r gêm hyn. Fi'n edrych mlaen i weld os nhw'n mynd i newid i strwythur nhw gwbl yn tactegol, ond fi'n credu bod nhw'n moyn chwarae. Ti'n gweld Matthew Jones dod ymlaen y fi am, mae'n un sy'n gallu rheoli i gêm. Amlwg, lle ddim y cyflyma, ond mae'n gwybod sydd i reid y tîm, ond y safleoedd cywir ar yr adeg cywir. Odi yn hollol, a fi'n siŵr bydd e'n meddwl, faint o amser sydd â fi yn y ngoesau. 20 munud neu hanner awr, a wedyn ni roi'r Pen-y-bont ar y drod flan a dod yn ôl mewn i'r gêm hyn. Ffwrdd ni yn yr ail hanner. Pontypridd yn gwybod dar ei tynged yn dwylo i hunan fan hyn mewn rheolaeth o'r sgorfwrdd. Pen-y-bont fydd yn cwrso popeth. Owen Howe yn rhoi'r nod yn codi'r gic short, ddim y gic ora a draws cae. O, just yn cael ei ddelio efo. Gan he's off his feet now. Jake Lloyd sydd ar y maes. Pontypridd yn cadw meddiant sy'n mynd ennill tir. Out Bridgend! Gic os mynd dod i Ponty. Un wael yna, mewnwr ar mewnwr. Ydyn ni'n meddwl bydde Dylan Davies yn gwybod yn wych i methu ware'r mewnwr. Sy'n mots os mae'r dwylo ar y pêl.
scrum off. Dim yn dechreuad da fyna You gan can't Pen-y-bont. tackle someone not in possession of the ball. Kick Not in toss possession. per dechrau yr ail hanner. Gone for the ball, but not the man. Pontypridd yn eich bel ar lein di gweithio'n arbennig o dda i'r ymwelwyr. Now leave now. Step back out. Lloyd, Kerry Morris. Lawr y canol y cae i Miles. Jake Lloyd fel ail faswr. Edrych yn debyg eich bod ail bach el ystrwythurw Jake Lloyd yn mynd i'r maswr a Kerry Morris yn mynd i safle arferol yn y canol. Efo, dwi'n meddwl, Bradley Roderick sydd wedi gadael y maes. It's a different ball. It's a different ball. Pontypridd fyna yn eich bel yn weddol lan yn y llinell gan Christy Gomidus a wedyn ddoi bas arach ac yn dwy'r bel yn dwfn yn ddwy'r ugen Pen-y-bont ac yn cael y bel nôl wrth ennill y brwydr cicio yna. Joe, stay 10, okay? Stay 10. Rob Jones yn lein wedi gwtogi. Darganfod. Cali James. Lloyd. I'r canolwr. Payne. Kerry Morris. Benny lawr, y glistio nôl i Jack Davies. Nôl tu fewn. Joe Rakes yn croesi. He's going to check. He's going to Ac wyta 2 munud ar y cloc a Ponty i sgorio. Un arall. He's always going to check. Wel, oedd hwnna'n cais wych. Un o'r un chi'n practiso ar y cae ymarfer. Oes pawb yn y ran iawn. Pasio'n wych, pawb yn cael y ffrio ar y tu fewn ac yn cawn heiddi croesi. Hwnna'n wych i weld. Maen nhw'n checio hyd ydi. I weld sy'n drosedd yn y symudiad. Yn edrych am y bas ymlaen falle. Meddwl y bas yn ymlaen, dwi'n meddwl Davies i Sean Parry. Dwi'n meddwl bod ti o bydw i weld fan hyn, nes o digon yndi. Y dadlwythiad o gefn i law. Os ydy trwch lewin de, ond ddim yn glir ac yn amlwg di'r peth ydi. Ben, for me, he looks out the hands backwards. I got no compelling evidence to overrule the on-field decision. Cais y sefyll. A chwarae arbennig o dda. Pointy di croesi am i chweched. Dwi'n mwyn am yn ôl i fi, a mae'r ysgecko Jack Davies yn cwmpo oddi bant y basu wedi gwneud y disgwyl bach yn wath, ond hwnna'n mynd nôl. Rhydian Jenkins yn trio cadw fyny efo'r eics, dim gobaith. Gwir bachwr. Styci yn eitha ni hi ar sgorfwr. Wedi sefydd ymlaen 20 pwynt di'r bwlch. Ar un gyfnod, ni oedd wedi cwtogi i 10. Jack Davies yn gweld y gwagle. Parry'n cynnyrchwyo. A Rakes yn sgorio. Hold the kick again, so we can changes. Beth yn wych hwnna, oedd yr asgecwr tywych wedi gweithio rown i'r ochr agored i wneud y wahaniaeth. I'll be happy, they all behind you, okay. Time back on. Matthew Jones i cael digon o wylio'r ystlys. Sorta un allan, mae'n dweud. A'r gic na. Wedi adennill. Knock on advantage. Canol maen. Unwaith eto fe rhywun yn meddwl bod Pen-y-bont Knock on advantage over. Am bach i gymal at ei gilydd. Mae'n gadael hynna'n i lawr. Payne yn cario'n gry. Bas no tu fewn di Cymidus yn y dda yn defnyddio i ddwylo y cawr. Y gic yn uchel haw. Breaks. Dim yn cystadlu yn y bel. Sy'n syniad dim sy'n cic os di dilyn y fanna. Doedd yn edrych. Ball is live. Ffeindio'r ystlys. Oedd haw wedi tynnu bant o'r gic. Nes o'n siŵr sydd y golau o'ch gen i ligedd e, ond camgymeriad myna. Stay on there for me. David Davies. There's your man. So ddim yn mwynhau hyn fel cyn chwaraewr Pontypridd ar ochr anghywir y sgorfwrdd.
9. You in or you out? You in or you out? In you come then. Gwyd ymlaen at Davies, yr wythwr. Pontypridd yn gyrru. Pen-y-bont am yn ôl i ddechrau. Ac wedi gwneud gwaith da yn dinistrio. Fawr o ddewis. Gan y mewnwr i arafu ac i godi'r gic. Ni chodi hi yn uchel. Ellis ar ei holi. Ellis yn ei hen i chi. O, na wych. Dynion i'r chwith. Mwy o ddynion. Matthew Jones yn lledu o Driscoll y bas na eto. Sawl gwaith sang yn deud. Cywirdeb yn y pasio. Off to off now! I Ben. It's your own man trapping that ball. Momentum di golli gyd gan Pen-y-bont. Matthew Jones yn codi un uchel. Ond yn ennill y bel. Ma Sean Parry efo'r gic. Reiks ar ei holi, dim yn hadlamu yn garedig. Jones yn ôl, dan bwysa. Pen-y-bont wedi sicrhau y meddiant. Yn ddiogel am y tro. Use it! Off 6, leave! Yn siŵr bydd y Pen-y-bont moyn rhoi'r belyn oddi ar y can awr i cael eiliad i meddwl. Lawr y canol. Wel y moyn ware. Use that. Sticio'r ethoniaeth dim ots be. Hold 12, hold gents, hold! Yndi, am hwnna oddi ar y cae. Reit uwch penna ni. Haw. Wel, oedd y cystadlu yn yr awyr yn mynd yn wych. Gan yr sgecwr Cameron Ellis. Counter and react, I'll give you time. Ond Sean Parry yn y David, gweld y gwachled i'r blaenwyr i mofn i gicio. Y Reiks a'i goesau bach yn mynd amdani. Bel yn ddiogel, Reiks wedi taflu allan. Miles, rwythwr yng nghanol y cae. Leave! So, the comedians y ffug crediwr. Lloyd, Swanach, allan i Stucky. Y gic nôl tu fewn o'n Pen-y-bont. Who's that, sorry? Wedi chadw hi. I ennill i'r tir. Ydw'n di cael i chwarae fan hyn, ydw'n di roetiodd ar y tir. Use it! Chris Williams y mewnwr. Yeah, I get you there. Ymlaen am Dylan Davies. Swanach Ellis yn ei lorio. 8, back you go! Step. Jones, defnyddio ei ddwylon, symud y pwynt yr ymosod. Swanach fel y maswr, Parry ni, gollwn hi. O, nhw wedi gwneud y gwaith caled i gyd i dod nôl siôl y bel i roi'r cyfle neu chwarae nôl ar ochr dywych, ond yn anffodus y dwylo'n gadle lawr, y Sean Parry myna. Ie, dyna sydd wedi bod y gwahaniaeth, dim os ti'n cytuno, Iwan, a Pontypridd, dwi'n wedi gorau creu rhyw lawar, dwi'n wedi gorau bod yn rhy fentrus, dwi'n bod fwy cywir yn ei chwarae nhw. Ie, fi'n cytuno myna, jyst mwy cywir. Ond maen nhw wedi bod mwy gyfforol hefyd i fi, yn wedig yn ardal y dac yn awr cario'r bel, maen nhw'n rhoi nhw ar y dod blaen. Le mae Pen-y-bont wedi mynd nwy nas i'r cach a ddim wedi mynd mlaen rhy gormod. Crouch! Bind! Scrum. Set! I Ben-y-bont. Y scrum da i Pen-y-bont. Use that, just a slip. Ie, mae hwnna'n chwal penalty ti'n sôn am e. Ie'r elfen corfforol a Ponty'n. Dechreuon nhw'n mynd mlaen, o'n nhw siap da dyn nhw, a wedyn ddim yn cael ei bwyntio. Yeah, it's a good contest this side, a good contest the far side, it's just a slip. Okay, quick reset. Mi'n siŵr bod y bachwr Gareth Harvey, profiadol, yn edrych fel mae'n mwynhau i sgrymio. Byw i sgrymio, ie. Bind! Set! Dan bwysa'n solad. Ellis bydd yn amlwg yn rhaid gyfnod. Matt Jones, cyfle i'r eiti allan yn Llydan. Pen-y-bont
Yn bygwth. Tackle 12. Not completely, not complete. Yn uchel. Chwarae'n un dyn i flaen. Jones yn ffigio. Y bachwr rwan yn y canol, yn cario, gwybod be mae'n neud. Pen lawr Harvey. Chris Williams eisiau i bel i araf. Jones eto. Still playing advantage. Yn eistedd yn y boced. Y bel yn fyr at Aled Evans. High tackle by 12. Dyna welliant gan Pen-y-bont. Ie, rhywun peth ar ôl y cyntaf, chymod, mynd o un asydd i'r cach, digon o chyd ar y pêl. O'n i'n meddwl ei gosb yn erbyn Pontypridd, o'n i'n meddwl oedd y taclwr ddim wedi symud o ffwrdd. O'r gic berffaith gan Jones. Ie, mi oedd yn uchel ond oedd. Payne. Mae'n ffodus hwnna, mae dyfarwydd ddim yn edrych ar hwnna. Be mae'n bod yn gardyn, ti'n meddwl? Ie, wel, chmod, eisiau chi bod yn dechnegol yn wych hwnna. Pen-y-bont. Harvey. Eto, yn y gaeth aro ymlaen. A mae'r ail dro. In the line now, Greg. Sgwrs yr ail un yn fwy na jyst i tharo ymlaen. Good contest. Sy'n ddysgu am fydd i Ben-y-bont ta beth. Ie, oedd y tabliad gan Harvey fyna bach yn fyr, yn rhoi cyfle i Pontypridd cystadlu. A dyna elfen gwendid arall sydd bod i Ben-y-bont y leina, de, mae wedi bod yn... Great work at the last. Yn elfen y chora sydd wedi atal nhw rhag ymosod. O de, maen nhw wedi bod yna niben, nhw ddim wedi cael pêl glân, ddim rhoi saflaen i'r olwyr, i roi nhw ar y drod flan, yn anffodus. Crouch! Bind! Set! Williams i fwydo, pas y mudiad sydd wedi baratoi gan Matthew Jones, y fflat ar y bel. Yn dod ar hedwyr ymlaen i'r canolwr. Tom Morgan sy'n cael ei atal yn stond o Driscoll. Rownd y gongol. Eta Pontypridd yn bod yn iwsant. Chris Williams y mewnwr wedi ynysu ben ei hun yn dadlwytho. Release 2 away now! Pen-y-bont angen mynd dros y llinell fantais na. He's the first man, he's entitled to play the ball. Chris Williams wedi ffrwyno. A oedd Ponty yn rhithro i fewn i trio dwy'n y bel ar y llawr. A nhw wedi wneud reics. Yn anghyfreithlon ni. A mi o'na gyrff ar y llawr a dwylon yr ac. You're on your knee when you've played the ball for me. Wnaeth nhw'n dda'r dechrau hwnna, gwthrycio yn targedu'r rac Won the na. battle and has played on the ground. Christy Gymidus, yr hen ben yn drwy trwyddo ar y mewnwr Dylan Davies. Ie, di Comidus. Yeah, we're going to go time off. We're going to go time off. Chris Williams. A dwi oed yn cael ein anodd i gredu bod di Comidus neu ddyddiau ifanc yn gefnwr. Counter-lag is legal for me. I just think you play that when you're on the floor, yeah? Yn cefnwr dal. Oedd o ddad yn y pel uchel. Wrth gwrs yn chwaraewr rhyngwladol i hun, i chwarae i Cyprus. Yn y gorffennol a hefyd i cynrychioli'r barbariaid. Wedi cael gyrfa llewyrchus. Wedi pob cloni yn bod wych i Pontypridd dros y blynydde. Ie, gath o'n fawr o lwc yn pan math at rygbi Caerdydd neu'r gleision oedd o, fel oedden nhw pryd hynny. Ella rhywun yn gobeithio sydd wedi cael ei gyfla'n gynt yn Iyrfan. Oedd y Pontypridd yn neud y dda, oedd yn amlwg rei o boes Ponty yn dal y sylwag. Di Comidus a Sielad yn un arall yn ein ni. Ie, chwaraewr da i Pontypridd. Ostod yn rhoi gorau i'r Cris. Okay, Ponty, take the line, please. Take the line, please. Matthew Jones yn yr ail drod, redi dîm efo'n 5 metr. I'r unell gais. Number 3 for Ponty, Eilodion substitution. I Bonti Morgan Bysanco sy'n dod i'r maes. A Tom Harper. Y dyn ysgoriodd y cais agoriadol o'r sgarmes symudol na. Okay, time back yn gadael. Yeah, he's coming in. Neu shift. Fe'n hapus gyda cais yno. Taliad na ddim yn syth. Do'n i'm yn meddwl beth mae'n agor edrych fel yna. Yn y chwarae mynd i'r flaen. Y lein yn aniben. Ond cyfla i Henny Barnes i gario. Kyle Lewis di hwn.
David Davies. Rwy'n uchel y tackles yna, mae Ben o'n isel. Leave Conti! Chris Williams yn i'r ddau olwyr, Matthew Jones, y bas hir. Un arall dros y top. Yn ochr gamu ma, Cameron Ellis, neud yn dda, curoedd un. Jones, un ffordd i llall, ar yr ongl yn cario'n gri. Dyna sydd angen. Yn Pontypridd. Extreme yn gywir, Cali James, syth ar y bel. Gwaith gweithio yn Pontypridd am ddiffynol myna. Ond chi'n gweld Matthew Jones fy'n y lled i'r bel bas hir myna ar blaenwr Hemi Barnes yn dod nôl ar yr ongl yn cael ei ynysu braidd a digon amser i chwaraewyr Pontypridd mynd dros y bel yna. Cali James wedi darllen un berffaith. Howe, Jones. Yn sethu. Un dyn nhw yma Pen-y-bont wedi golli ers adlau caed i Ed Hawley oedd y mor fygythiol yn y safleoedd yma. Jones. Yeah, knock on advantage. Y bas rhy bell. O flaen y dyn. A mi noson ni'n hofio ar hyn y bryd i Ben-y-bont, ydi. Wedi camgymeriad arall hwnna. Matthew Jones yn gwthio'r pas y bach gormodd. Mae rwystredig yn nhw Pen-y-bont. Di curo rygbi Gogledd Cymru sy'n dyn cry yn hawl i hynny fan hyn 5 diwrnod yn ôl ar gair bragdi ag sgwyd meddwl bod yna'n hyder yn nhw i gicio ymlaen yn fei tymor nhw. Chymod, fi chi gweld wrth trwythyr nhw, maen nhw'n wario patrwm pert iawn, chymod, ond mae rhaid i nhw mynd mlaen gynta. Wedodd Matthew hwnna ar dechrau'r gêm, chymod, mae rhaid nhw mynd mlaen gynta, ennill yr ardal gorfforol yna. Pontypridd sy'n ar top yna ar hyn o bryd. Torf dda yma. Yma ar gair bragdi. Nhw wedi bod yn gefnogwyr ffyddlon yma i Ben-y-bont. A beth ti wedi meddwl o rygbi ar nos iau dan y llifoliadau, Iwan? Mae'r amlwg mae'r dorf yma yn mwynhau i weld. Fi'n credu bod e'n wych. Bydd y becyn yn ymarfer ar nos iau. So mae'n beth da bod nhw'n cael gêm. Mae'n rhoi cyfle nhw i paratoi y dechrau'r wythnos. A wedi'n chwarae ar nos iau gan golau. Fi'n credu bod e'n rhywbeth wych. Ac yn ymwneud am beint i'w Cymru dy sadwn. Yn ocol. Crouch! Bind! Set! Reics i ddhau ei olwyr, y bas hir allan a'r gic lawr y cae. Mae'n gic arbennig o dda i fewn i Dwyrigian, ond yr adlamiad nôl i fewn i'r tir. Pein methu cael gafal. Lloyd yn gweld y gwagler yr ochr arall y cae yn gorfodi Howe i redag ar hyd y Dwyrigian. Wedi fesur i'r fodfer, Howe yn gorfod i chwarae hi. Stop. Mae'n gic dda. Arbennig o dda, Stycin, trio cadw i'n fyw, mae'n neud hynny. Swanac, fawr o ddewis, y gic dros y top yn gweld y gwagle hun yn neud arbennig o dda. Swanac, yn defnyddio gyflwyno'r Swanac yn y tir agored, arbenni hun, a draws y cae, yn ochr gamun, defnyddio i draed yn gorau dadlwytho. Ricomidis yn cadw i fyw, y captan Christian Parker i'r ochr dde, Jack Davies. 5 metr yn bryn. Yr wythwr, Joe Miles. Ydy'r seithfed cais ar y ffordd. Lloyd, Morris, Payne. Un bas, Ben-y hun. Y pel dan i geisail. A Payne yn deud fi a hon. Oedd Garen Payne ddim mynd i baso hwnna o gwbl. Oedd eich un eich gais o'i flanau a oedd e'n mynd i croesi a cawn heiddi fe. Eto, y cefnwr, Swanac yn creu hwnna mas o ddim byd ar cic fach bwt dros y top ac yn ail ennill y bel yn yr awyr. Gwaith gwych i fe a Pontypridd. Dyma fe, sy'n hwyro'r bwlch y gwagled tu ôl ac yn gweithio'n galed i ail ennill y bel yna. A wedyn y cyflymder i mynd tu flaen, tynnu bant o'r amddiffynwyr a cadw'r bel yn fyw. Dyna beth sy'n bwysig fan hyn.
darlwytho o'r llawr, a wedyn dyna ni yn lledu'r bel, digon o le, a fe wedyn sy'n mae'r cynnol o'r un, Garen Payne, cais fe oedd hwnna. Ie, efo'r bel da ni gysel chwyth o, dyna'n chance bod o'n pasio hwnna, ddo. A ddim yn gyda'r agor syth mlaen o dde mynd. Mae'n gwenu efo hwnna. Lloyd. Yn llithro sy'n flaen i'r posti yn y dde yna. Ond Payne sydd wedi sgorio'r seithfed. Ac os rhywun meddwl bod y gêm ar ben, mae bendant rwan. Wedi. Mae'n cynlorwr mawr, pwerus. Mae fe mor agos i'r llun eich cais hwnna, mae fe moyn mynd drosto. Mae'r dyn sbar tu allan o fawr o gyflau. I'r amddiffyn i'r rithro i fyny i'w atal. Pen-y-bont 17, Pontypridd 42. Mae'n dal digon o amser i fwy o geisio. Mae'r gêm wedi bod yn un dda iawn, chwod yr ddau dîm. Gyda digon o geisio, ond Pontypridd yn mwy bwerus heno. Cole Swanach, byd i pan ti fewn efo'r merched. Gyd ni'n gweld y tîm saith bob ochr o gwmpas y lle. Ond ni'n gweld nhw'n dyddiol yn ymarfer, ni'n ymarfer yr un amser. A ni wedi gweld nhw, a nhw'n talentog iawn. Yn gyflym, sgiliau gyd na. Braf i weld nhw'n cael y cyfle. Yes, wrth gwrs, ti'n cymryd nôl ar y cilchdaeth saith bob ochr. Wyt ti'n un hynny sy'n pa math o i ganslo i bob pwrpas. Falch bod yn ôl, achos mae'n datblygu chwaraewyr. Ydw, falch bod ei weld yn ôl, mae'n rhoi cyfle i raidd i'r chwaraewyr ifanc hyn, a i rai o'r chwaraewyr sy'n chwarae yn y gyngrair hyn, i roi dwylo nhw lan ar y lefel uchel. Pen-y-bont, mae'n angen adfer rhywfaint o hyn o'n barch ar hyn o'n bryd. Mi oedd un 13-7 ar un gyfnod. Nath y llif o'r agor bron iawn o hyn i mlaen. Yn cario'n grim a Aled Evans. Tackle's clearly complete. Joe Riggs. Mae yna wagle yna. Styci ar ei holi. Mae yna 3 ar ei holi. Yn Styci sy'n mynd i ennill y ras. Mae yna dlamu yn berffaith. A mae bob dim yn mynd o blaid Ponty. Pob un pas, pob un bounce. A Styci drosod am 8fed ei dîm. Wel, gwaith gwych gan y mewnwr, Joel Riggs, yn sylwi eto, sneb nôl na gan Pen-y-bont, ac yn cymryd y kick-off yn gyflym, ac yn wahanol i Pen-y-bont a hanner cynta, chi'n gweld mynd yn y kick-off, dim yn gadael y bel i fynd ar y llawr, ond dyma ni, pawb ar yr un tydalen, 3 chwaraewyr ar dan yn sylwi, ni mlaen mynd hyn, ac y kick bach bwt. Oh, good boy. A'r cais fyna i Dale Stucky. Yn amddiffynol, bai pwy di hwnna? Os ydyn neb yna? Mae'r amddiffyn ar chwal, ond ddim beth chi'n gweithio chrywyr. Os chi'n rhoi gig-osban, paidwch roi'r pêl i'r gwrthwynebyn mor gyflym. Just dal mlaen i fe. Rwch cyfle i'r tîm chi mynd nôl. Yn syml. Yn syml o'n hyn. Ie. Jake Lloyd. 20 munud dal i fynd yn y gêm yma. 10 cais i gyd yn barod rhwng y ddau dîm. Tynnu hwnna. Styci di sgorio ei ail. Ac yn dangos. Braf i weld 3 chwaraewr yn cwrso hwn. Chi'n gweld bod nhw'n moyn hwn heno. Mae'r hyder yn llifo nawr. Mwynhau'r noswaith. Yndi, y rhyddid i chwarae o'n dydi o'r gêm wedi selio ar ail ddechrau'r am berffaith i Pontypridd. Y pod yn codi'r dyn yn uchel yr awyr. David Davies. Yn cael llawer o gyflan o fo. Williams, Jones. Edrych am y gwagle yna. Feindio'r tir, neu be mae Jones wneud o'r rawn, mae'n anffodus. Y cloc yn ei erbyn o. Ie.
Fi'n siŵr bydde Pen-y-bont wachen edrych nôl ar hwn a meddwl bydde Matthew yn dechrau'r gêm i roi tiriogaeth i nhw a wedyn dod ar maswr a dechreuodd y gêm i nhw. Paul Short yn ôl chi cyflamu'r gêm i fan ni. Ie, di'n gweld gemau'r penwythnos yma ar S4C, Cymru yn erbyn yr Eidal, y gêm ola ym Mhen Campwriaeth y chwe gwlad. Y darllediad yn cychwyn ym chwarter i 2 a'r Stormers yn erbyn Caerdydd hefyd. Felly'r gêm yma yn yr Indigo Prem yn cychwyn penwythnos lawn o rygbi. Yeah, you've got the ball. Edrych am yr yngipiad oedd Reiks. Off now, Ponty, leave! Williams. It's a bale yn araf. Davies. Okay, scrum advantage over. Pontypridd yn drefnus. Bale a taflu allan. Gall i tharo ymlaen, chwarae mynd yn ei flaen. Ac am eiliad. Ei hen rwystredig. Hwna sydd ffrw'r pys. Wel, dyna chi siampl o noswaith Pen-y-bont fyna. Yn chwarae patrymau da, yn trwyddo'r cymalau, ond yn lledu'r bel a triol mewn o amgylch yn amddiffyn. A Pontypridd yn cyfforddus fyna yn cadw i Sianeli yn amddiffynol ac yn dod lan yn cyfforddus. Wel, chi bod nhw'n edrych nôl ar y gêm un a meddwl mae rhaid ni mewn mlaen gynta. Ie, beth i'n sôn, elfen gorfforol. Os ti'n mynd elfen gorfforol, am pa bynnag reswm, bod y gwrthwynebu rhy gry, mae'n anodd chwarae. Mae'n anodd i chwarae. Chwarae wedyn mae'n rhaid chi fod yn tactegol yn wahanol, mae chi dod i ciciau mewn wedyn, troi'r amddiffyn. Ond mae'n rhaid chi mynd nôl i sylfaenol, hwnna ddim digon da i Pen-y-bont heno. Crouch! Bind! Okay, space lads, up you come. The last couple have been really good, so let's get a space early and hold the balance. Y tîm cartra ddim am fod yn rhy blest efo'r sgorfwrdd, ond wrth gwrs mae wedi cael gwledd o rygbi, gwledd o geisio yma ar gair bragdy. Gêm dan y llifoliadau. Crouch! Boes Ponty yn hapus efo'i gwaith nhw. Dan Godfryd yn y pellter yma'n checio i oriawr. Mae'n wythwr arbennig yn ei ddydd i Pontypridd, un arall o'r hwyliau 8 yn ystod oes aed Ponty yn yr uwch gyngrair. Mae'n i cic-os bo'r scrum yna. Dyna ardal arall mae Pontypridd wedi bod yn dda heno. Lloyd yn ffeindio'r yslys. Gici lawr y cae, Lloyd sydd yna. Yn ei chwipio allan at Swanac. Ydy am di ymosod y gwagle'r gic na eto. Ddim yn rhy bell, ond Swanac yn ei ennill i'r dacl yn uchel. Yeah, I agree, advantage. Ceri Morris, y gic drwad, stycu ar ei hôl i hat-trick. Oes y hat-trick ar y cardiau i stycu, mynd i wneud bron iawn bob dim arall. If you're checking the contact on 15 red on the halfway line, please. Ball's off the ground. If that's what the original penalty is for, I'm comfortable penalty only. Okay, thank you. No advantage. Eto, y cefnwr i Pontypridd, Cole Swanky yn creu pethau eto gyda'r kick bach bwt na ac yn cael y kick-os o'r dacl uchel. Time off for the injury. Mae dyfanwr yn hapus, ddim moyn a'n edrych arno fe. Ie, dan, oedd o'n dacl budur ac oedd i fraich yn eich am y bel ac yn dal o'n yn ei ben. Gafon o saib y fan hynny, Taio. Cymru, di Sadwn yn erbyn yr Eidal. Sut ti'n gweld ti'n mynd? Dwi'n gweld mae yna check gan y dyfanol teledu fan hyn. Cyn trafod y gêm yna, cyn i weld bod nhw'n edrych amdano fan hyn. Official referral for foul play, contact on the 15.5 line, Craig, please. Just let me know when you've got the angles, I'm already at the screen.
Lle edrych ar y dacl uchel yn amlwg maen nhw yn yr... Ie, diddorol i weld beth nhw'n edrych arno. Dyma ni. Mae yna rhywfaint y rym, ond ydy o'n mynd am y bel. These angles, Ben? I am seeing these angles, Craig, yeah. Ie, mae'n edrych fel... Mae Blaen Ysgecwr Pen-y-bont yn ceisio pwno'r bel yn ôl. Ond anffodus, yn taro i ben. Taro ben Swanach. Ie, David Davies ydy'r dyn dan y You chwydd see the wydr. actions of Blue, Ben? I am seeing the actions He's jumping up. He's Do jumping we up. think he's in a real position to gather the ball there, Craig? For me, Blue is jumping up, looking to hit the ball back and try and win possession. Obviously, He is in a realistic position to win the ball, isn't he? So even though we do have head contact, I don't think we have any foul play here. Do we agree? Or we just got a high tackle because of contact by the line of the shoulder. Just a low degree of danger. Wel, mae'r ddau yn cystadlu yn yr awyr, ond mae Swanach wedi Blue ennill goes up, y looking brwydr to awyr back yna the ball gyda, back. He misses the gadael y ball cael. and does catch it play in the head. There's a low level of danger for me and a penalty only. Okay, thank you. Yeah, I agree. Ie, gos bod unig. Ie. Dyna, dy'r penderfyniad gwreiddiol, ie? Ie, cytuno Just hwnna. a penalty, James. Nothing more. Yeah, he just missed high contact. There's nothing more than that. Felly, ie, cymryd i sadwn ta. Sut ti'n gweld hwnna mynd? O'n i'n meddwl bod am fwy o gyfle i arbrofi o bosib efo'r ben campwriaeth i bob pwrpas ar ben i Gymru. Ie, chymod diddorol i cael chwaraewyr rwy'n fel Alwyn Jones nôl, syth nôl mewn i chwarae, ond fi'n siŵr bydde Wayne Pivac yn meddwl hwn yw'r cyfle diwetha fi i roi chwaraewyr profiadau nôl mewn i Chris Coch cyn i mynd i De Affrica ar y haf, adladiau cwpan y byd, ond fi eisiau Cymru wneud pwynt ar disadwn a sgori ceisiau. Oed, Dyci, Pontypridd, eto yn ymosod, nhw wedi bod mor eglinegol, ond tro hyn, Pen-y-bont yn ei atal nhw. Sgwyd oedd i'r pwynt Alwyn Jones, da, dwi'n gwybod ar ddechrau'r gêm. Wyt ti'n synnu a hyn bron iawn pob clod i'r ddau ar reng sydd wedi hawlio'r safle Will Rowlands ag Adam Byd, bod ella mae angen i Alwyn dod yn ôl mor gyflym. Na, mae hwnna'n pwynt dda i fynd. Mae'r ddau yna, Will Rowlands a Adam Byd wedi bod yn wych dros y chwe glad, pob clod i nhw. Ond mae rhywun fel Alwyn Jones, mae siwr profiad y fe. Mae'n dod nôl a mae'n codi'r safonau, ond bod beth mae'n neud, felly dyna beth mae Wayne yn gweld. Mae nhw'n ymarfer a dyna beth mae'n moyn o ddi ar y disadwn. Chdi sôn hefyd, cael Cymru fod yn fwy creadigol sydd angen bod yn gallu sgorio mwy. Er mwyn fod fwy creadigol, beth yw'r gyfrinach y fanna, achos mae rhywun yn pwyntio'r bus yn ffodus Dan Bicker, mae bron iawn yn grynder ac yn wendid i Cymru ar yr un pryd. Odi, ond chymod, fi siŵr bydd y Cymru yn edrych nôl at pethau sylfaenol fel Pontypridd hyn o, fi siŵr bydd y moyn yn mlaen gyda disadwn, ennill yr ardal gorfforol a bydd y pwyntiau'n dod, mae'r olwyr gwych gyda ni. Mae'n rhaid nhw'n cael y bel ar y drod flan. Ie, mae'n gêm syml i bob pwrpas da bycled ymlaen i'r cae. Y mewnwr, oedd ar lyfrau Academi'r Dreigia. Mae'n y bas na ymlaen. Ie, fydd y daith i De Affrica wrth gwrs. 3 gêm prawf yn mynd i fod yn gyfres hynod o anodd. Ond yn mynd i fod yn un galed iawn, ond dyna beth chi'n moyn, chi'n adeiladu at cwpan rygbi'r byd, a os chi'n moyn bod yn chwyddiannus yn cwpan rygbi'r byd, mae'n rhaid chi wario tîmoedd gorau yn y byd, a myddi nhw, a dyna beth bydd y bwriad fi'n siŵr. Gobaith siŵr o fod i George North nôl yn y tîm. Os yna rhywun arall ti'n gweld sydd ddim yn y garfan y chwe gwlad ar hyn o bryd fydd yn nôl yn y garfan, ac os yna rhywun o'r tîm Danigian yn canu fyny. Wel, fi siŵr mae Chris Chizunza dal yn gallu wario roi dranna, fi siŵr bydd e'n dod nôl mewn. Rwy'n bod e'n hochiach hefyd. Mae chwaraewr wych. David Jenkins yn ail reng hefyd. Joe Hawkins, chwaraewr un o'i dwylo lan. Fi siŵr bydd ffordd Cymru'n edrych yn nhw'n falwn iawn. Crouch! Bind! Set! Llain a 10 mynd i fynd yma'r gair bragdi.
Pen-y-bont 17, Pontypridd 47. Mae'n bod yn noswaith digon anodd I Ben-y-bont. Cario'n gri yma, Gareth Harvey, am sefyll, ddim yn rôl I ffwrdd yma. Boes Ponty yn y sgarmes na'r eto ar draws cae, ond yn aros ar ôl 10. That's legal. He's legal. 16, slow to roll. Matthew Jones eisiau mynd yn gyflym I Morris oedd dihyrun I Bonty a gic cyrraedd cyrion y 2-20. So tempo mynd nawr. Rydeg i'r llinell, bach hwnna'n gyflym. Dwi'n siŵr Pen-y-bont meddylfryd yw I cael ceisio. Ceisio. Wrth gwrs, os nhw'n gallu sgorio 2 yn yr cyfnod ola, mae yna bwynt bonus dal yn y fantol I Ben-y-bont. I'r tu blaen yn gywir gan Harvey. Williams yn ei chwipio allan bach I gyflym yn ddi-gyfeiriad. Yn cario'n gri. Mae Gat oedd wedi falia. Jones reiti I Ellis. Un o'r rhai Pen-y-bont sydd wedi chwarae dda. Jones. Y bas yn fyr. Yn cystadlu fel a Pontypridd, ddim di dwy'n hi. Fox oedd yn cario. Colli siarp eto ma. Pen-y-bont o bosib. Matthew Jones yn gweiddi'r cyfarwyddiadau. Allan o'r drws cefn. Yn dadlwytho yn wych. Dyna welliant gan Pen-y-bont. Symud y bel o ardal y dacl. Nôl i'r ochr dywyll gan Fox. Huntly. Travis Huntly. Cyn blaen ysgellwr tîm 20 Cymru y llynedd. Jones. Y ffigiad. Jones yn gorau wedi ben I fewn i'r ycna I sicrhau'r meddiant. Fox eto yn ei chanol hi. Huntly yna. Yn cario. Hands and feet behind. You're laying on top of him, he can't get out of there. You're laying on top of him. You're laying on top of him, he can't get out of there. Pope sydd yn y man yn hwyr. Yn slofi I lawr. Fox eto mynd oed I wneud argraff. Ar ôl yn ymlaen. Yn trio dwy'n I ma. Kai James. Jones. Pen-y-bont mor agos ond eto mor bell. Dal I fynd ma nhw. Rwy'n bell o'r llellgais na metr yn bryn. Pontypridd dros y bel. A wedi dwy'n hi. Dim byd o gwbl. Yn mynd ffordd y tîm cartra. Ball carrier +1 and a defender. The ball is clearly formed and unplayable. Scrum Ponty. Na, lot o chwarae da yna gan Pen-y-bont yn anffodus. Ddim yn gwblhau mewn cais ond. Gwbod, gwaith creadigol da gan Pen-y-bont yn adeiladu ond yna chi basg yn y prop yn un. Pob clod iddo. Owen Jordan. Ie ti sôn doch am tod ennill yr elfen gorfforol no? Wel, mae symud y bel yn ardal y dacl yn ffordd arall I osgoi hynny'r frwydr yna. Odi. Wodd oedd ei deni'r amddiffynwr mewn a wedyn dadlwytho tu cefn. Ie'r sgarmes symudo wedi ffurfio. Pontypridd ddim yn gorfod symud o ffordd yn yr achlysur yna. He needs treatment as well, yeah? Okay. Stop the clock again then, lads. Mae'r hyder yn uchel gan Pontypridd yn oll maen nhw wedi sgori 47 o bwyntiau. Ond beth sy'n braf I weld maen nhw dal yn weithio'n galed yn amddiffynol. Dongos bod yr ysbryd yna. Mae tymor Prynty wedi bod yn un rhyfedd iawn colli llan ymddyfri dros y penwythnos. Llan ymddyfri wrth gwrs yn un o'r tîmau cryfar gyngrair. Ond cyn hynny, curo Merthyr, curo llan ymddyfri, colli'n drwm I gas newydd, colli Aberafan, curo Rygbi Cymru. Mae nhw'n curo tîmau da iawn, ond I weld yn aml yn gadael hynna I lawr y fynd y tîmau illa fel heno, oedd nhw fod I gyron, mwyn wneud y job heno. Wache, mae ddylfryd yw eich bod, maen nhw'n codi yn lan at y gymau mawr na. Gwbod bod e'n sialens anferth o blaen nhw. Fel heno, maen nhw'n dod mewn dim lot o fuddugoliaethau,
Ond oedd wedi wario'n dda hyn o. Roedd wedi gweld Jake Lloyd y fanna sydd wedi ymuno Ponty y tymor yma, Diggy Bird ac Ben Burnell yn ddau faswr yn y clwb, yn ddau faswr mwyn wedi golli ar adegau bosib. Ie, mae Ben Burnell yn chwaraewr da iawn, o'n i wedi fforddi fe tymor diwetha yn tîm dan ugain Cymru, chybod, mae chi gicio Ben yn hir iawn, ond mae'n bachan bywydus am mawr, chybod. Set! Pen-y-bont i dda yn y sgrym, ond yn anghyfreithlon. We've stepped around the loose end and gone in on the angle. Ie. Dwi'n siŵr bydd y ffordd Pen-y-bont. Ddim yn apus dy hwnna. Wedig ar ôl troi beth drosto, a wedyn ildio gicos yn y sgrym. Wel, o ran tîm hyfforddi Pen-y-bont, roedd gen nhw ben wythnos hir i ddadansoddi'r gêm a wan, ddigon amser. Ie, fi'n siŵr bach bydd peth gorau i wneud yw dadansoddi fe dros beint. Neu pwyso delete. Reit, un cais bach arall ar ôl yn y gêm a. More. 9 stay back. Over. Pontypridd wedi ennill i, ond ar y ffordd anghywir. Parry, David Buckland. Dyn tu allan iddo fo. Swanach, y gig drwad, Swanach ar ei hôl i dyn ni aros yr tir. Na di Buckland. Ella'r penderfyniad cywir, ond y weithrediad ddim cweit i safon. I'll give you time to react first. I'll give you time. Ie, mae'n anodd ydi pan ti ar droed dde, mae ti ddim mynd i'r chwith o ddim. I'll give you time, Joe, I'll give you time. Mae'n angen fod ti allan i'r droed rhywsyd. Ddim bod fi'n mynd i argymell unrhyw fewnwr sydd wedi gicio bel chwaith. More. Over. Mae bach o groesi na gadael o fynd. Baclo wedi wneud Off it now, leave! Off it now! Off it now! Fi yn y dwy funud o'r la yma ar gair bragdy. Use it! Oes na eiliad o athrylyth ar ôl yn y gêm. Jones yn seithi allan at Ellis. Ella un o'r chwaraewys wedi cynnig bach o sbarc. Ponty eto yn gwrthrycio. Troman ildio'r gigos. A dyna Ponty di ddod dda iawn. Ie, maen nhw'n gwneud y wych yno, Pontypridd. Yn gwrthrycio. Maen nhw wedi gwneud efo ni pedron i beth bwythau. Ein ei wedi slofi'r meddiant i dwy ni. Nes yn ofyn chi mewn eiliad, ddim cweit etan, meddylia Iwan pwy sydd ser yn y gêm di. Ie, ond mae'n rhaid i wneud o'r perfformiad Pontypridd yn bod wych yno, ond sgecwr 31, Dale Stacky yn bod wych yno. Wedi sgorio dwywaith. Di wneud bob dim yn ôl yr ystadegau, heblaw cicio gol adlam. Ie. Di sgorio cais, di tosyn. Cic gosb. Bob dim heblaw. Ygi cadlam na. Ponty eto'n gwrthrycio. Cic gosb arall. He prevented a rival players from going beyond the ball. Williams, Jones, mae'n addynio fan hyn da yn erbyn un os nhw'n gallu cymryd mantais i'r dwy ar ugian. Os nhw'n gallu gorffan y gêm ar nodyn uchel. Rwy bach o hwb. Yeah, don't play the ball. Jones, y basw i cael ei gymryd y dda gan Corey Phillips. Jones eto. Allan mae'n mynd. Pontypridd yn cadw lein amddiffynol ar y dwy'r ugen yn rhithro i fyny. Jones yn symud i dda i Travis Huntley. Ponty, ddi dwy'n y bel. Joe Miles yn dwy'n i ar y llawr. Kerry Morris. Y reitin hir lawr y cae. Owen Howe yn mynd i hun yn curo dyn cyntaf, curo'r ail yn wedi cael ei lorio. Pen-y-bont yna.
mewn niferoedd. O, nid y dda. Y tir yma, Gareth Harvey. Jones. Ellis yn ochr Gami. Yn colli tir, mae Pen-y-bont. Ponty'n hedfan i fewn i'r adael dacl. Harvey yn ei gollwn i, di mynd yn ei mlaen. A dyna ni. Harry Buckland. Ponty ddim wedi gorffan eto. Buckland yn off the top. Buckland i Jack Davies. A dyna ni. Un arall i gyroni perfformiad a canlyniad godidog i Pontypridd dros y 100 a'r bachgan o Ysgol Glantaf sy'n chwarae wrth ochr dau o'i gyn athrawon yn Ceri Morris a Llywar Chapmyrddin. David Buckland yn mewnwr. Y bas yn hyfryd. Wedi ei fesur yn berffaith. A Jack Davies yn croesi. Y tosiad hefyd yn gywir. A mae Pen-y-bont wedi rhoi crasfa. Mae ni wedi cael crasfa yma Pen-y-bont gan Pontypridd. Ennill y frwydr corfforol nath Ponty. Ac oedd hynny roed y gosod y sylfaen ar gyfer yr olwyr i sgorio 9 cais i gyd yn ystod y gêm. 5 yn y hanner cynta, 4 yn yr ail hanner. A dyna ni Dale Stuckey, seren y gêm. Di sgorio dwywaith i hun. A di coroni noswaith perffaith i hun. A Pontypridd ar ôl gollan eich ymddyfrin, bwnsio nôl y buddigoliaeth. Pen-y-bont 17, Pontypridd 54. Wel, dyn nhw ddim yn gemau diflas y gemau yma ar y nos Iau. 11 o geisiau i gyd. Oedd Pontypridd yn 8fed ar ddechrau'r gêm. Maen nhw nawr, fel chi'n gweld, wedi neidio i'r 6ed safle. Pen-y-bont yn aros ar waelod y tabl wedi 1 fuddugoliaeth yn unig. Ie, beth sydd S4C i gynnig dros y penwythnos Cymru yn erbyn yr Eidal. Dawelwn ni 11 o geisiau yn y gêm na. Dydd Sadwrn y cyfan yn cychwyn am 1:45. Dydd Sul, gêm digon cynnar, 10 munud i 12 y Stormers yn herio Caerdydd ar gêm holl bwysig na i Gymru wythnos nesaf. Nos Iau nesaf, y gêm ar gyfle yng Nghwpan y Byd Cymru yn erbyn Awstria. Am hen pythefnos, byddwn ni nôl ar gyfer y Merthyr yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Merthyr yn parhau roi bwysau ar frig y tabl. Byddwn ni nôl nos Iau, y cyfan yn cychwyn am 7:45. Ie, Ceri Morris yn ymuno ni am fuddugoliaeth Ceri. Trydydd buddugoliaeth yn olynol a wel, un o'r gorau. Ie, oedd y rhan cynta. Dim i fynd y plan i fod yn onest, a wedyn yr ail hanner gethi bach stŵr yn y sefyllfa newid. A drwy'r nod oedd bod ni'n sicrhau bod ni ddim yn cymryd indication erbyn ni yn yr ail hanner a dwi'n rhaid gweithio. Ffantastig, ie. Oedd e'n wych i weld, o'ch chi'n gyfforol iawn hyn o, rhywbeth o'ch chi wedi siarad am cyn y gêm? Ydy, ie, i fod yn deg, pob gêm, ni wasond ar y chop, a wedyn mynd yn blast trwyddo. Ni'n gael yn ffaiges y pob tro mor rec, ni'n trwyddo heibio'r bel, a bach yn nesaf wedi cael y bel wedyn, ond ie, tradig o pob wythnos. A ni'n cymryd cipolwg adre gais ar ddiwedd yr hanner cynta. Wedys ti ar yr ego, o'ch chi dal yn wliadwrus bod nhw'n mynd i ddod nôl mewn iddi, ond oedd hwn falle just o bosib y tro bwynt yn y gêm, achos wnaethoch chi adeiladu arno fe. Ie, ddim yn sgorio na, ma'n i fod yn onest, a tam sy'n dymu na, a bydd Paul Short yn werth yn o'i wedyn, fi'n meddwl mae'n ffordd lawr i M4, ond ie, falch i dros y llygad gwyn. Beth nath dy blesio di fwyaf am y fuddugoliaeth, Ceri? Sorry, gweithio? Beth nath dy blesio di fwyaf am y perfformiad? Yr ail hanner i fod yn onest, o'n i'n gwybod bydd Bridgend yn ôl mas, ni'n ail hanner yn targedu cais, ond ni'r defens ni'r amddiffyn ni'n rili gryf, a yn amlwg bydd cyfleoedd gyda ni yn y bryn llan ymddyfru wrthos beth, ond ddim cymryd y cyfleoedd, ond wrthos yma yn amlwg wedi cymryd y cyfleoedd, gyda'r sgôr enfawr o 51 i 7 yn y gorau.
athro'n sgorio, mae'r disgybl yn sgorio fe. Jack Davis yn fel coroni'r cyfan ar ddiwedd y gêm. Ie, wych o'r teg. Jack wedi cael ail gêm nawr, ond dechrau'r cyntaf fe. A dde neis i cael fy hunan, Mr. Myrddin, Llywach Myrddin a Jack ar cael amser, so trio ni o Glan Taf. Ie, bleser i wario gyda gyd i'n disgyblion ni. A ti'n ffeindio dy hun yn yr ôl mentora yn y clwb ma, dy wneud ti teimlo hyn? Ie, bach yn od i mewn onest, dim ond 25 ydw i, ond fel mae'r ffordd yn gweud, fi'n cael edrych fel un o'r chwaraewyr sy'n arwain yr amddiffyn ond hefyd yr ymosod. So bydd mae boes fel Jack yn dod lan sydd dim ond yn deunaw mlynedd. Ie, mae wych i weld ar y cael i fi. A beth yw'r targed rhwng nawr a diwedd y tymor? Ni'n gwybod bod e'n dymor hynod gystadleuol, Casnewydd yn hedfan ar frig y tabl. Beth yw'r nod i chi? Jyst i cymryd pob wythnos fy mai. Ie, mae Casnewydd yn y bryd gath nhw filgo da erbyn Cyrdydd yn y cwpan neu'r plat. A wedyn, ie, yn rang bartnar ni wedi cael llynyfryd cyr nhw i ffwrdd, gyda merched yn 2 pwynt a wedyn amlwg Pen-y-bont heno. So jyst cymryd pob gêm yma fe, i sicrhau ni'n cael pob gêm nhw. Ceri ddatlu gyda dy gyd chwaraewyr. Diolch yn fawr, Ceri. A Ioan, nath Pontypridd neu pethau edrych yn hawdd iawn yn y degau ola'r gêm na. A'i cryfder nhw mae angen rhoi clodi neu oedd Pen-y-bont yn wan? Na, pob clodi Pontypridd, yn gyfforol iawn o'n nhw'n wych hyn, o'n nhw'n gwthrycio lot yn ysgar Messi na, a wedyn oedd y cyfleoedd yn dod i cario'r bêl nôl ar ôl cicio wael Pen-y-bont, ond na, yn cawn heiddi'r ffuddigoliaeth hyn, yn sgwri sawl cais o'n nhw'n wych. Rwydian Jenkins o Ben-y-bont yn ymuno ni nawr. Desesiad di o'r gêm, nid cwaith y fuddigoliaeth ych chi'n edrych arno ar ôl, eich ennill am y tro cyntaf penwythnos diwetha. Ie, mae'n eitha rwystredig, ond fi'n credu nath ni lot o camgymeriadau hunan hanner gyntaf, ond y Ponty yn clinigol iawn, a war y teg o'n nhw'n job yn dda yno. O'ch chi'n teimlo fel o'ch chi dal ynddi ar yr hanner, achos o'n i wedi gweld chi'n dod nôl mewn i'r gêm, ddwywaith yn yr hanner cyntaf, o'ch chi'n 15 pwynt ar ei holi, ond oedd ffydd na? Oedd, fi'n credu nath nhw sgoro cwbl o geisio o camgymeriadau ni, ond na, fi'n credu pan nath nhw sgoro cyntaf ar ail hanner oedd eitha galed i cael momentum wedyn, ond na, nhw'n pob clod i Pontypridd yno. A nes i cyffwrdd yno fe ond pa mor anodd yw ailafel yn momentum pan mae un tîm just llawn hyder? Ie, mae'n anodd. O'n i ar y back foot, fel ti'n gweud, o'n nhw'n cystadlu lot yn y breakdown, felly na, mae'n galed, ond gweithio na ni roi pethau'n iawn wrth nesaf. Diolch, Rwydian, diolch yn gwmni Ceri Muno'r garfan. Ie, na i ofyn yr un cwestiwn i ti o ran be nath y blesio di fwyaf, Ioan, ynglyn â pherfformiad Pontypridd. Wel, so ni pŵer y pac yn yr hanner cyntaf, yn yr ail, o'n nhw'n redeg efo bob man yn dod nhw. Ddim wych i weld, sgiliau sylfaenol na, y pasio'n gywir, dod ar bêl nôl yn dda, a gweld y gwagle tu ôl y llinell amddiffynol. Ond na braf i weld, cwrdd tempo pan mae ddisiau, a rafu fe pan mae ddisiau, a oedd e'n braf i weld. A Reics nath agor y sgorio yn yr ail hanner. Dwylo hyfryd, Ioan, ond, os amddiffyn Pen-y-bont i feio fan hyn? Ie, chi'n gweld amddiffynol ddim yn gywir iawn ar y sianeli agored na, ond pob clod i Pontypridd, yn wedi gyda sgecwr dywych, yn dod draw i'r ochr agored, ac yn neud y wahaniaeth yma, a pob mewn o'r dar yn tu fewn yn cefnogi a'r basio nôl mewn, gwaith gwych. Nhw'n ymweldi rili mwynhau y rygbi, a jyst gar Cole Swanach, nath tyrio yn yr hanner cyntaf, wedyn creu'r ail gais yn yr ail hanner, a rili yn gweld sgiliau saith bob ochr yn dod trwy ddo. Ddim wych i weld, beth mwy o pleser oedd i weld, oedd e'n codi ben y lan i edrych beth oedd ar ymlaen. Chi'n gweld yn hyn, yn hwyro, mae cyfle bach i roi cic bach mewn, ac wedyn y cwrso'n galed, ail ennill y bêl, y cyflymder dy fe i tynnu bant o'r amddiffynwyr, a wedyn yn synhwyro bod rhaid i fi chwarae'r bêl yn o'r cawr. Gwaith gwych, y bles iawn i weld e'n chwarae hyn o. Eto, y canolwr yw hwn, sef o fe'n mynd i baso fan hyn, oedd e moyn mynd drosto. A pob clod i nhw, ond eto, y cais yn dod o Swanach. Ie, a pa mor anodd yw chwaraewr fel Swanach? Bydd rhai chwaraewyr yn y gyngor yma eisiau chwarae ar llwyfan mwy? Ie, ar cyfle eisiau nhw, a cyfle i chwarae gyda chwaraewyr sy'n wych o rown nhw hefyd, sy'n codi safon nhw mwy uchel eto. A dyna ble mae'n cael ei cyfle saith bob ochr Cymru sy'n mynd i fod yn wych i fe. A wnaethon ni sôn am Dale Stuckey cyn y gêm, a fe sgorodd y trydydd cais yn yr ail hanner, dyma ni, a jyst yn gweld y gwagle yn y cefn. Ie, Pontypridd yn siarp, yn meddylfryd, yn gweld y cyfle mynd yn gloi, a fel pob ysgecwr da, yn cwrso'n galed iawn ac yn
heiddi croesi am ei ail gais, gwaith gwych eto. Yn aml yn y gyngrair yma, ni'n gweld y balans rhwng profiad a chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo. Jack Davies, gair amdano fe. Ie, mae wedi bod yn wych gyda fe, mae'n braf i weld sgiliau gyd da fe. Yn rhoi orau, chi'n gweld beth mae'n meddwl i fe ar y ca. Just braf iawn i weld e'n chwarae a gwecha mae'n mynd i wneud. A be bydd e'n cymryd allan o buddugoliaeth o'r safon yma, Iwan? Chyfer iawn, dysgu fel i ennill gêm. Efyd, os chi'n cymryd, os chi'n sgori'n eitha rwydd, fel chi'n cadw'r sbardyn mlaen, pethau fel la. Dyna beth mae'n mynd i dysgu yn chwarae gêm hyn. A newn ni ddangos y cais na nawr. Mae e gyda ni. Erbyn hyn, chi'n llawn hyder yn ddechrau? O, llawn hyder. Mae'n llifo, y bel yn cael ei troi drosto yma. Amddiffyn Pen-y-bont ar chwal. Bas wych yma, yn cydan. A dyma'r cyflymder i mynd tu fas. A beth i allan, llawn hyder eto. Ac yn cerdded mewn yn y diwedd. A ti wedi bod mewn sefyllfa lle mae boes yn dod allan o gêm fel yma, sydd mewn i dy garfan di, ac yn gwybod bod nhw'n gallu chwarae ar safon, yn gallu chwarae yn erbyn chwaraewyr o brofiad. Ie, dyna beth chi moyn, chwaraewyr sy'n llawn hyder, dongos i doniau nhw, a dongos beth maen nhw'n gallu wneud, a wneud e ti fewn y strwythyr, mae'r hyfforddwyr wedi rhoi mewn lle. A dyna beth o braf i weld hyn o gan Pontypridd. Yn sôn am chwaraewyr o brofiad, o ti'n gweud hoffe ti di gweld Matthew Jones yn dechrau, o ti'n teimlo fel bod diffyg profiad yn y tîm ar ddechrau'r gêm? Ie, jyst yn edrych ar Pen-y-bont i dechrau gêm. Chi'n gweld nhw'n moyn lledu'r bel yna, ond nhw'n mynd o'i ystyr i'r cach a ddim ymlaen. Os oedd Matthew wedi dechrau, bydde wedi sylweddoli hwnna, ni wedi mynd nôl ymlaen un neu ddoi waith, mae'n sydd wedi bel yn y tu ôl nawr. O's adeg mewn gêm fel la, pan mae'r sgôr mor uchel, chi yn rhoi lan fel tîm? So'n siŵr beth chi'n rhoi lan, ond mi credu chi'n cochi'ch ffordd, chi'n meddwl bod chi'n gor chwarae am y chwaith, ond hwnna wedi bod yn helpu'r gwrthwynebwyr, chi'n bod. Am y chwaith, mae'n chi dod i'r trod ar y pel, dod i fel lawr yna a rhoi pwysau nôl ar y gwrthwynebwyr. A'n gyflym, ti'n disgwyl gweld yr un nifer o geisiau di Sadwrn yn Stadiwm y Principality? Ond gobeithio ni, Gymru, mae cyfle gwych gyda nhw nawr i roi stamp ar diwedd y cysylltiaeth hyn, sgori pwyntiau, sgori ceisiau, gorffen ar nodyn uchel. Ni gyd yn gobeithio ni. Diolch yn fawr am dy gwmni di hyn o Ioan. Reit, ni wedi gweld un tîm yn y crysau cochion yn glinigol iawn yn ymosod yn erbyn y gleision hyn o tybed. Welwn ni'r un peth yn digwydd pnawn di Sadwrn yn y brifddinas. Tan hynny, hwyl fawr.